so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight for the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket red glare of the bombs bursting in air gave proof through the night that our flag was still there. Said, "Oh, save us that star-spangled banner wave. Oh, the land of the free and the Samoa tulai masisi alafua do palelea. Samoa tulai masisi alafua do palelea. Ma'ai kina petu olo uangiai e whaailonga lea o Iesu na maliu e mo Samoa o i Samoa e umau na ukule ua wha avavau aua e te pepe o le atua le tawhawai o lo tasa o lo tonga Samoa tulai mawani ai i alafua lo palelea. Have a pay transparent. Oh,
wafafatisina Galuega uamaea Uasetongelangatila Faafeiloa'i tualima Lingomo ole tua civic Ualele mawalunga ilunga Biiele tua Faasa oloto tabua Ongalua fafatisina Galuega uamaea Uasetongelangatila Faafeiloa'i tualima Lingomo ole tua civic Ualele mawalunga ilunga Biiele tua Faasa oloto tabua Lo utofio esaui ala upele Shiva faataupati leo tele Soia osevi ingalea umabi Ialea tua Faiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga La utautua Faafetai Tausifea'aga Malole ko Malole kau Malole pale Malole kau Isifalute ua solo Ya fenoa lo fina malo Mo'onga ole loto Ya faita wa maona so Fetua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto dialecto famanino Isifalute ua solo Ya fenoa lo fina ngalo Mo'onga ole loto Ya faita wa maona so Kesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto dialecto famanino Lo utofi oe saui ala upele Isiva faataupati leo tele Soia osevi ingalea uma Ialea tua Faiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga Lo tautua Faafetai Tausifea'aga Lo utofi oe saui ala upe Siva faataupati leo tele Soia osevi ingalea uma Ialea tua Faiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga La utautua Faafetai Tausifea'aga Tautai
le a tātou wifo matatalo. Le atuai o lau fio e soifua, o lau fio e mamau alunga le meo lo e Afioai. O le atua le tamā le alo ma le anganga paia. Alanga ina pe le anganga o le Faafeiloa'i, ona o le amatalia o le nei Tausaga pou, ia ai maise o la mātou au nanga i le amatanga o le nei Masina. Le nei ua mātou sāwalia le valu o aso, a ulo wanga le lei e tū mau. Faafeiloa'i le tua i lo tamau ainga. Tamau ainga i la le tino, sili le tamau ainga i la le anga. I oe ua mawai le nā Tausaga, aluia maona le anga mani sese, a fua le nei Tausaga. Whamangalo ai i mātou, a wai le atoa i mātou o lau whanau. Ia e lo whamai le tua, tā penanga, lau au nanga le nei tula, sunga e le Afioga i le whatonu, na le whaltua, ia e mai se foi o la mātou, nei au nanga e ala atu, se upu mātou te tau mo whai ai, whai lea maala o lou lava vi inga. Awa ni o mātou tā pena i se anganga ina i putia ai se loto. A whai na ai se loto se tas, a ia mātou ta pena o upu e te au mai ai, whai ai o na mātou tu whatasia. Ia latu lava i Lenei tula, Manuia mai oe mo i mātou, nei te ia o le Faafeiloa'i. Amen. Ia o le pesele nā sa usuina ua se ona oli nei mai le au talavo le e whakasā mai tula ele mai le Tausaga e lua afe ma le whā. Ia ave ia le nei taimi e Faatalofa atuai si o tātua tunu. Mātou te whapenei atuai le nei au nanga o le sifufonga o le tai au fau radio Samoa e ala atu i lana tautua Tautai e ngā luenga i Tiute ma Faiva. Manuia tele le Tausaga fou, wa i wilawa i nā vai aso, ia watua nei atu, ia malkivisi masi, ia sa le maua se awanoa ia ona sa o le aso ngafua, ia o le aso leo le kivisi masi whape nā fo i le aso o le Tausaga fou. Ia o le nei wa toi amatalia le au aunanga le Tautai ia e ala lea i aso ngafua whai pea. Ia lea mātou te awatu ai ma lui puenga, Faatalofa atu ai lo tātou atunu. E a fua mai maunga te tele, e le ngata i lea o au whai ngā lunga te tofi e lea tua lo whapea o na lātou tau o suina le puwai o leola. Ia e maise lo e mamalu o lo tātou atunu. A fua mai ta mā matina au sina se ia o lava i se ua pito i titi. Ia ona o le tau malulu ia mātou, ia o le ala le ua tau tulituli waweai o le taimil nei, ia o le pato a afa le wha i Amerika nei, ia e manatu ia o lo whapena o na awa uli nisi o i tu e wha o le nei laulangi, ia ua tae au nisi fo i tu o le nei laulangi, ia a o mātou, ia o lea ua afa le wha i le nei tu la, ia e su ele alwese lava le whainu mewa, ia ai toi sui fo i lesi whainu mewa, ia a o tu mau pia lava i le lalolangi lona ta wilinga,
ia langa le nā tula lea na whai ai le tua ia le mea la lea ia Manuia tele le Tausaga fou isi o tātou atu no ia ona manatu la ia leo le nei au aunaga ia o leo lo ma tolu atu le nei tula le Afiafi ma le Afioga le whātonu le sunga ia atu le epa whaftai li usua ia ua avea lava ia e whai ma IT mai le aso fua se i pa ia le aso tonai e ala lea le au aunaga le sifufonga o le tae au fou ia la mapea na mase liwat ia le ase mea o le afapea na tātou whasoa ai tu mai o tau au tu atu o mātou lima Taulapapa Samoa ia le pese lea mai le RSA band whai mai le anga nuu a Samoa e lema whai o na suia usi mai a lau whafo kai o kako whiro e Manuia i kai au fou. Vea fuero su mai makala mai a hao. Whai ngā malanga o kako whiro i ai. Whiro i mara kako a inga i ere moka. Ia, tau kua ngā maoero a inga ro ngu. Ia, a whaile leilo o langa. Ia kau kupuro ngafa. Kai fua mai e Manuia. Samoa, wala wilo ai le masaloa. Lo wanganu malo pa availe aku amautu. Wama bae atu lisi Tausaga o tu mau pea lo wanga baa. Se isa mai la pesa siva Samoa. Samoa lava, tausi Lenei ai awale Faatautaia. O tuma wanga tuma, ei loa ai ole Samoa lava, tausi Lenei ai awale Faatautaia. Maila, o soy luna matuli, susuma
matuli sumaluma poi longu wamu o tumau anga o tumau e loa ai ole Samoa lava tausi lenei ae awale paatamala o tumau anga o tumau e loa ai ole Samoa lava tausi lenei ae awale paatamala Ia, o le pesele nā e Faatalofa atu ai ia le tātou pōkalame i le nei tūla. Ia, whai mai lava o le anga nuu Samoa, ia le mawhai o na whaangaloina. Po whea lava o i tue wha o le nei lalolangi. Ia e te alu lava ia matau awe pea, ia le mamalu o si o tātou atu nuu. Ia Faatalofa atu le tō tele o i lātou, ia leo fo i wa mau atu o i lunga leo penga te whailangi. Ia ono le nei tūlā ia wa Amata wawe le tātou pōkalami. Ia a waisa whala whaia, ia meise foi o usia pauoa, tala peli, ia Teresa Ioane, lua tapu Bradford, Queenie Samunda, ia meise foi a waisa paia, ia o ruta sewamuli, lua ia male to tele lava i lātou Monica Iando, ia whapea le whaltua ia soliulale, tālofa lava, ia e pe lava o nā watu le nei tūla, ia e hona o le tūlanga lava fo i e pe o na iai, ia le tau malulu, ia wa tau mwhai lava tau tutuli lo le tātou pōkalame. Ia o le whatalofa le nā, ia e manatua o leo wa amatalia le nei tausanga, ia tātou tuli se tātou ai, ia ma upu masani ai le atunu, ia ti mata le upenga ma toi a fua le tai au, ia se tai au fou, ia se tai au tutoa, ia au le amatanga fui o le nei tausanga, ia a tonu i ei ni mea fou, ni suinga malie, ia ai mai se fui ia whapena o na maua lea nganga o le tātou atunu, ia e pei o na iai, ia tātou maua fui le laufofonga fia, ia o le ata e tali ai mea uma, ioi, wa a Amata lua afe lufulfa au e whaali, ia pe te maua le loto ti ngā, pe te loto se wanga nā e maa whatia, aia e maua le fia, ia le upu e masani ai be happy, ioi, le aia sesi me sili atu, ioi, o le fia, e matafi, mato e sea ai le tele o whainga tā le o langa nei, awa foi, o lo e maua lava le nganga, o le fia mantua foi, ia ai fia, ia vaisi nei pu koko Samoa, o le tama lava le nā e whatea ai, ia le nganga pe o na iai foi le nei tūlā. E manatu ia le nei au au nanga le mwhai lava o na tuua, ioi, tau longolongo pea, ia matau longolongo pea, ona o le wha mai o lo tātou iai le nei vai tau. Ia wangaloma le mua atu foi le fulu, walu atu fo inisi o whaamai e pe o le misela, ia lea lava o lo o tātou tau whetuli a Malkovich, ia halu lunga, sau ilalo, ia ai, e talitonu a, ia o le o pei o le a tātou maua le me foi lea, ia tātou wola whatasia, ia ma tau soifua ai, ia le nei whaamai ma le nei vai tau, ne lea ia tautua nā la ptainga le soifua maloloina, ia tautua nā, ia le natama ile soifua maloloina, ia aua nei tātou whae tete, ia ma tausi pēr tū la fono, ia wale COVID pe ona iai, ia walu atu le nā tausanga, le nei foi wa Amata le nei tausanga, ia ai le mawhai lava, ia le wala au o le atua i totonu o ainga. O le ngata ia i lātou wa maua i ngase tū mau, meise oe wa mawhatia o na oni lawe whaafuasei, ia meise fo inisi e whana nau mai, ia o fo i lawa i ai le wala au o le atua,
Ia e mai se fui o whaamai o loo iai pe o na iai le COVID. O na manatu la ia lea o Lenei au nanga ia tau ia se pese. E mātou te whaau o atuai i loto, ia e mai se o ainga o mawhatia. I Lenei vai tau le amatelia o le Tausaga. Ia ai ua motusia le mafutanga sa soifua mai ai. Ia ono le tātou wolanga ma le tātou soifuanga. E iai taimi, tātou te o ai ti ngā o le oti. E le ai seisi e mawhai ona sewa. Pau lava na o le atua. Ona mātou whapenei atu la. Ia maua le nganga, whamaisenga, a o whaama whanwhananga. E ua mālili utoa, ua mā umauai ia upenga o le taua. Amu ia e whaanonoa, a wā e whaama whanwhanaina i lātou. Pese lea, si ufofonga o le tae au fo Radio Samoa, mai Long Beach, California nei i lana wonanga, Tautai i Galuega, i Tiute ma Faiva. Whaamaise ai, e a inga, o loo mawhatia ona o le wala au o le atua. Whai mai a eren yati, ma lana pese, mo onga, sa mo lia i tālusanga.
Upu ale pese o lau penina o oe lau pele e te atas. Ua tala lavaenga o leo langa nei. Amu ia e whanua noa. A wā e wha maa whanwhanaina i lato le au na lele i e mal wha maoni. Ulu whale maia i le fia o loli. Wha mai senga ia. Ia wha maa whanwhananga ia. Ratu i le whaatonu. Ia e mai se fo i nei au nanga. Si fofonga o le tae au fo Radio Samoa mai Long Beach, California. Ia e manatu le ia ia le te tasi fo i o pei o na tātou wasia. Pai aso tai tasi, maota ngase. Ia le mwhai o na whaangaloina. Tau lava o na tātou wafea. E o I whale pui. Ia e mai se fo i o e o I maota ngase. Ia na manatu la ia leo le nei au nanga. Ia tau lava o na tātou wasias. La tau o whata o te lia I ngase o le tino. Mai tinga. Ia ele ngata I lea o le nei fu I wha mai o le COVID. Ia mai se fo I la tau o lo iai I whale pui. Ia e tau lava o na tātou. Amata ai le nei tausanga. E manatua pea I la tau. I taimi o whainga tā o tonga tinga. Ia a o iai. Ia le pese la lea mai le kātina. Lana whatunga. Whai mai. Faafeiloa'i. Tipufonga o le tae au fo Radio Samoa. Mai Long Beach, California nei. Ma lana au nanga Tautai I Galuega I Tiute ma Faiva. Yesu e o saunei o le mawhai ona o whangalo ina loa lofa e sili e se Taimi o te whangalo ina Manuia wa e saunia Faafeiloa'i I loa lofa e ui ina whainga tā Ua o I loa nei, una o Yesu O te sai Ua o sa nei, whakamaua lalo Sisi o lia mai a te oi Yesu e Faafeiloa'i I loa lofa I lea uma e whaia Ngā pokoe lofa moi Yesu e Faafeiloa'i O lea lofa ua e whania I lunga o le sātau ina ia whamangaloina O au anga
Ia, tasi leo whātunga kātina, tasi leo au whaipese o lo ua lau loa nei foi vai tau, msalo po le vai taimi o le valu se fulu, le iwa se fulu, na e mai ai vea, ia le nei foi au whaipese, ia nisi foi o alo e whasino foi na i leone, ia meise o le au kātina, ia ua lau loa foi, ia pei foi o na iai a la tau whātunga. Tunga pal kevsiano ia ia fu ia la tu pes senga ia le na hafita Yesu ia ole mama yatu ia se tasi foi wa mala au ia le tua ia le anti le ole tina fo ne ainga ia tu wisa iani te mai ta ia kasi le fefe pa ngongo ia se tasi foi wa si anga mai nai manutele ia fa mai se ia inga pe ona ia ia e le ngona nei tula ia e pei lava ona maua foi ia le nganga whaastai ia e pei ona tātou iai ia mai lava i le amatanga wa amatalia o le nei Tausanga ia le mea lea ia o le a watu tātou news mai Samoa ia a foi tūlanga o la iai ia o mea ua tutupu le a tutupu ma ua tutupu ia inda ia mwhai ai pea ona longo pui ali ia si o tātou watu nuu e pei o na ia i le nei tu la. Mea la lea ia usi mai ala u whaafonga, ia mai le Afioga, ia leilua po le whalitua foi, ia leilua a Mesene Daniel. Faatalofa atu le si whongoltai au fau mai Samoa ma nā tamua. O langolango ina malo si mo lau Faafofoga'aga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Wa amatalia le vai aso tatalo ana pongi ma Tausaga le malo whaapei fo'i ona Masina i kālesia te tele le tunuu i le amatanga o Tausaga taitasi. Peitai o lotu tatalo ma ana pongi le malo e vai aso atua lava e talo si ai fo'i le folanga o le nei Tausaga folu o lua whamo Samoa. I le ngata o le soifua saonga le mua tangata uma Manuia whae o noso whai ai Samoa ai o wha mai ma peta pena ngatu ia onga o whanau ai o tawul manga uma mo tangata taitotasi e lana malo wa ave iai le wha mua e pe ona ave ai ma mautau ave al whainga malo le fas. Tausaga ma ana pongi wo se so tanga o tangata uma ai mai se o to tino e kālesia so whaatasi ma le malo e pe ona tatala ma whaatino ai le vai aso Lenei.
Inisi o tala to fa leo fa malolo le tu mau. Manisi o lo fa ia su engai me tau fala au fa sai na pe fa Manuia mai. Ele komisina o mtanga luenga o leo i tatou faatanoaga. E leo tu mama ina lava mtanga luenga o leo ai ona komisina lau fainga luenga e soli tu la fono. E le o alo ai le faiunga ia ona fai e pe fon fa malolo le tu mau nei le to fa o le tamaita i mali ai lo ia fo isi leo o masalomia. O so fa inga leo o fai nei fa pito lava mo fu la fa saina e au fia ile aisa o le marijuana ai maua mai ai maisi o lo SS e fa afesuia e mafuala au fa sa pe ale ini tu pe ale au fa tau o lo ai pe o laptop o fana mapulu fana u mia fa soli tu la fono o pusa aisa o masini ta lava o la au pese ai o fili auro o wati o mama auro maisi o lo ai ono fa mau ai mau ai fa la au fa sa o le vai stalwai na tau fiane ai leo tangata e lata ili luse fulu mai malifa se fulu fa wa tau fia ili teiminei ma faya molianga mo le Masina fa we vala a waila lato mta upu e ese mai leo so fa inga ili tausanga talwai pui pa a ma motaa mai sino fuanga sa au fa atasia nei lava o lo ta uai lunga ai o le tongala au i fale atiu o li leo e tolu maltamai ta i fa malolo le tu mawai nei mai le matanga ringa au fa yesu so nga Procedural officer so tanga i fala au fa saina e pei ona fa Manuia mai e le fionga komsina ina o tatou fisiringia mai lava le matanga ringa o leo tatou so ta inga lea ma le fionga komsina au Paulo ngai tino Filipo o lo o so e ai nei le mafuanga o le maliu o le pailate o le valele le Virgin Australia e mawatu o maliu faltali malo le tano atu stala i songi li le fai ungon vai aso na te nei ta wo le sto na italwaina tau nuai valele male au va ai pia mamano lo ane faltali malo o ta uailunga ai o le tai au le sana mawatu ile ave valele o maliu pe ta i ese mai su enga o le maliu le ave valele le si fo su enga le o lo fa nga solo ile maliu stes fo i oli palangi na maliu wa e lunga o se va fa ngotai na o tau nu tono taulanga ia pia le vai aso tolwai o lo ta dia fo su enga fa tu la fono fo mai fa tau maliu o ta uailunga ua toe faafoʻisi ai nei ia le uila i nofoaga sa faailoa mai le pulega o le eletise po le EPC le motusi ai o lana auaunaga i le motu upolu ana nafi o le motusi o le eletise i aiga ae o pisinisi e leaini ia latou afi faaleoleo e faatutaʻia ai galuega faauau ua aiga ae o pisinisi peitaʻi ona tulaga uma sa faamalulu ai le pulega o le EPC ana paaga o loo lala ma papaao i afioaga uma o lo oilunga o le whaafanua mai tuana i mato e anga i atu i le ulmuenga. Mai sa whaanga solo le toe siaki Masina i lau whainga ringa e toe whaaola ai nuu ma pito nuu ai o vaenga uma sa fia whaapea le au whai pisinisi. A o tumu pea le tunu ulvaitau a so malolo ai o lo o whaautua ina pea le whaia o talifofonga po mask mo puipuinga mai sia mo COVID-19. I whaamaumonga tanga ringa o soifua malolo ina i le vaiasa ua tuana i po le fitu aso whaamawina i su enga na whai o le siama e fast food wha i latou na maua i siama pe ta i leise isi na whaamawina i tua oi whaalvao malo po o mlai wa lele mauafu na maua mai eisa siama o COVID-19 ai to tono le fitu aso na whai ai suenga tu so sultolu tesi maltolu pesene wa afia i nei siama ai o le a whai o tangata wa i le siama COVID pena afia i le COVID-19 i lo tātou tunu o atu le se furu fitu wafe ma le ono tangata. I whaamaumaunga talo na afia sa mo le sia mo le COVID talu mai mati o le asusu fitu lua o lua e tu sa male stolu se furu tasi i lato na mani liu mai ai wha mai tele. Ai olo a mai whaatasi ai foi. Ma le una i alamtanga ruenga o soifua ma loloina mo tangata i le i whaia o lato tui wha au popo e anga i ana i whale mai e whaatino ai tui pui o COVID-19. Pei ta isa mo la vaia o lo tu maupe, ta maupe fo isa vaenga o le tunu. E le o tali tonuina le whaia o ni o lato tui pui o COVID. Ma e o mai i le so, o ta maupe alo lato le whaat. Ia, o le nā, Samoa i lau Faafofoga'aga, ia i latou o whaafonga mai tu e whao Lenei lau lang
Ia o se au unanga le na ale si fofonga o le tae a fo e ala atu I lana whaasalaunga tu sao mai I Samoa e ala atu lea I le whalitua ia leilua amisene tani eru ia ono tu langa pe ona motia lea tau te whaafonga atu ia walu le IPC mok ioi pe ia atonu lo whapea na ia ono tu langa o la whapea ona whaawau atu pea ia Lenei foi au onanga ia nisi o vaenga ia pe atato wo atu I tātou tala mai vai whanua. Pe a maea ia le tātou pese lea ia tau lava ina tātou mana tunatu ai Lenei vai tau. Ia a o lea ua Amata foi ia Lenei Tausaga I mea tutupu mai isi o tātou atunu. Ia e le ua vesea le aisa ua peia ua whaima mea se tau loto. Ia ai se I o tātou whasoa a watu au mai e pei lava o nā watu. Ia o ai lava e fia whaalongolongo ia ai mai se foi o le fia au mai o tau finangalo ia au mai tātou te tala noa iai ai awane a mai animanatu ia wale wasui le Tausaga pe o nā watu le amatanga tātou whai mea fia. So ia tātou te whelafua ia ai au mai sao finangalo tātou te whaasoa ia e Manuia ai foi ala tātou por kalame ia watu ai foi ia watu pe o le upu au mai ia au tātou whaasolo manga iai ia le pese la le whai maipuni ioi na tō fia e le atua Samoa o si mai ala u whaafonga si ufonga le tae au fo radio Samoa mai Long Beach California nei lana au onanga Tautaia inga luenga I Tiute ma Faiva. Samoa ina ia pule he matai aua olo na sua faua vaerua iai tamna na fua le tetea ai mani no lava ole mata ole vai ole a anomoni ua le toi ai ni matai se ona fili sui o le fono sili ina ua malo le leilo ai ngilisi o isi fo iwa popoto I le ngilisi ai le ai o se fa'auta uta pele o tafa ingata e alona I Samoa
tanga vailena ole atu maule Manuia mo Samoa I ole atu maule Manuia mo Samoa Ia, le pese le nā pe ona tō whaafonga mai ai, ia, na tō fia le atua Samoa. Ia, tasi o whaatunga walewa, ia, ai le wo toe au mai ma toe tau whangu mai ai le nei tūla. Ia, tātou te mana tua ia, ia, e le kōwhia mai sisia mea Samoa, ia, nā mai le atua. Moni lawa o soifuanga ma le tātou wa ai, ia, Amata mai le Faavai o Samoa mai le amatanga ia o lewa ia ai pei lava o le atua ia lava leo le Faavai papa o si o tātou atunu le manei fo nei whātunga nei po fia lava tātou te o iai le pele pea ia o le anganga o sa tātou te o I le atua ia pe ona iai e la lea ia se I o tātou sa vali atu loa mo le tātou vaenga mua ia o tala ia mai vai whanua ioi awatu au mai ia mase I o tātou tal noa iai ia poani ma tā upu ioi pei o nau tō whaafonga ne iai ia le mele ua Amata o na la mai le amatanga o le nei Tausaga ia o le fuala au whaasaina ioi ia ole manatu pe tātou te I o tātou taltala noa iai. Ole fesili mua. E leo se mea fou e lea ia Samoa. Nā Amata mai lava o taulangi a lea I le fuala au lea nga I le la au fule o mauana. Me le o ne iai. Wa uma le tama le nā. A le ufa soloa e loa I fuala au le masani ai I atunu I wafu. Ia o le ufa ingoina o le aisa. Po le fuala au se I tulou lau whaafonga Samoa. Ua matautia le mele ua iai se o tātou atunu. Nā Tausaga ia le sa maua ua whaatau e alo ma whanau I aonga. A o le whatu a maua nei a telefo inisi o se whainga sai ai. A le ua maua nei e te o se fulu walu I lātou. E se fulu wha I lātou mātutua. Ia ai te o wha I lātou e lalo ifo se fulu walu. Sila la iai. Lalo ifo o le se fulu ma le walu Tausaga. Fulu wha ea leo li a wha fo I ta maita I e pei o na iai. Maua I le I leo se fulu walu. A o le tō wha o li ia. Ia e iai la le waanga le lalo ifo o le se fulu ma le walu Tausaga. O se mea e maofa ai. Pe a tātou mānatu natu. Ile malosi o le polokiki le ua iai le laulangi. Wa mea uma e wha polokiki uma mea uma. E ala tuai la malitama lea. Ona o lea. O le malosi o le tupe. O le tupe pei o le tamale ua whai mawai su. O lea ua ta lepe ai le tele o mea. Wa whai nai le tō wha ma le whau tautanga. A whai nai ma le loto I whale I to tonu o ai. A manatu la ia I Lenei vaenga ma tātou tilo whale mawhau iai. A le si me o foi. O le hai fo e mawai ma li I se tulo wa la tātia ia le malu o le malo. A o leo. O le wa whaina le to o whao I lato. A le mele o tilo atu ia I nei tātou I tūlanga I o whai. E loka le awaenga ia mai whafo na maua.
ai tutuli ai o leo ia suspend pe o bang foi le o fataltali po le ali ai fasili la ese aisa ia mawai ese aisa ia mawai pe o fala o fasain le a fai nai ia leo ono no winga afa pe ese aisa ia ono no winga la mo poloka aisa fo ia le maua mai le fai ia vai tau mafa le feinu ai le maua ia le ofisa o leo ai o aisa ia le fasaina le maua ia le mamalu le atunu ona enga kukuli ai o kua ele mamafa ia in fasalanga ele ave loka se i uma e tutusa uma tangata uma e mei fo le maua le hitau pipi e tutusa uma tangata uma e ale mele o le fai mai e o le fai mai tausanga e fia se i au al fasul tausanga utuana le mele ne ala o tatou wa ai le pule la le mewe ele ko ese vai fofo e fai e on tatou tau mo fai langa o le sulo musa mai ile matanga luenga leo ia le ko lua sulua lenga maua le lua afe lua tas lua ele ma fai ina on titina i lalo i el melea aisa anga foi ese le paua sai le paua lea ma le malosi lea sai sa tau fia i le kea i mea uma fai ma le le fatu a maua nei ale lua vai tolu le tausanga le fai unga ta talo a ma le nganga Ioi, a watu ai le tu a lalo ale au nanga nei a si fofonga o tai a fo la tu Tautai. Sila la ua fionga ta mai tai pale mia le kapeneta ioi. Ma minsta fai se fuafuanga le mel nei. Nanga ilo se mea fo ua leva. A tato wa aila le umi mai le fast food tausanga lea na apa iai. Le ala ua oi na faatino mai teimi nei. Aisa, nang fo le paua le sa u le sa vea mpale mi le to e tau fai na tia me ia tatou tala noa ma tatou tala noa awane i fa pe ua fa aleanga sis nang le paua le sa iai a vea mpale mi a vea ma minsta ne ala utupu mai me ia ala me le utupu nei le ofisa le o le to e ke ale o le nei o le to ke a ele hala wal me fai pu le ala to ai talo fai le atunu ne sa no mai ne manino lai lunga sa no manino mai le sui komsina te mai tai fai mai le se fa vai na fua mai meia o ia le se fa vai fa fianga so se atunu e o le ngeia ku e ia le fa vai e ia mea kau i te tono constitution a o ina alu tangata e whainga luenga e te mua fa atumu lau pepa ke tu lau whainga luenga o le ale fesili au mai e le mawhai o na misia i al fesili lea e te afia i fuala au whaasaina ioi se so ia le na tia ma vai me pe yo lai nei hai au o le atunu o foi ngai alu se ofisa o le malo ofisa foi tuma oti pe ona ia e la mual fesili le e te afaina i lua i afu fuala au fasaina o le ala utali ne ai ai o le taimi e fai ai ia interview pe faatala noa ina wanoa e fesili fo le o lo fai e ka kango fia ia me ia ka o fuala au fasai o lo tali fe me ele ai ale patino lai le la tatou te moli mawina ne a fa ina mai ai le ofisa tu lo wa le ofisa ele fa pe o matou tamu fai a o le fa mala le anga i o me nei
Ona o lea sau no mai ele se whaavae na whaia ka ofi ai al tūlanga lea. O ia les whaavae, o le whaavae le te alu mua e whaia lau application, e te alu e whai lau interview, e te tautō, ma whaakau ko o e luma o le atua, pe a bea o e ma malu le malo, e whaatautō e. Ioi, ina ia, ta ule mea moni. E te le a whaina i mea ia. O ia ala le whai nei, pā leo leo. Kio tolu, tasi te mai tai. Nei ma se mea whai e ai. Ne lokaina. Aia, na ona whaata hata. Na ona mai e peo lea te mea lea, na suspend. La le winga lea upu suspend. Na le upu. Ai a tupu mai se mea pe ngā uia se tasi, pe ngā oi se tasi o lau whai ngā luenga, i to tonu o whaltupe, i to tonu o ngā luenga, pe awe ingi mea o loa po a, e kasi ali mea sulu e kamalea, kang malala, ka whaingaka. Ai a leo leo. Nara, na o Samoa e tutupu ai mea. A oi nei, e le ai. A tunu uma e le ai. Na ona tupu a, alu sao a. Nei. E sea, nang fue ma e wosuma liele ne tupe. Nei. Nang fue a mai le si kun kilo la ia le ia. O mai le si tu kilo la ia. E sea. Nang fue la uma lia a. Si au mesio. Pai a oi. Ne ala o tātou wa ai ma whaatino ma tātou talito nui na lefo wa Amata le lua afe lua sifun malwha. Ai a maka ai aisa. Oh, sorry. Aisa. O le lopo lan meo whaingo ai le aisa. Ai se wingo le ngo wa lau lo ai le nei fuala au le aisa. Wale pauka. Yoi, wa le mea le pauka. Sa kau whape o le pauka whaasaina. E leo se aisa. O le aisa se tu lou le whai ai pai o le whaakoa le aisa. Yoi, e inu. Ai pe ufa ngana ina i tātou whape o le aisa. Ina ia suspend ai. E le se mea whai ngai. Yoi. Ai mawalo o i la au whaasaina. Le fai me la au whaasaina. A velo e roka i kang malala. Au i ka whaingaka. Ai tā lofa i le atunu. Tupu mai se me whaina me tau tupe po la se me uma. Awe o i ka whaingaka. A le hale ofisa leo. Ne ai. Halau i loa alawa komsina ia o leo wa. Tu atu i la tau e oe. Ioi. Te whaisu o suenga. A le vaenga lea. Samoa ai. O le vaenga lea. O le a le vaenga lea iei leo ni. O le au CIP. Ti, leo. O le vaenga le investigating ia le. Ofisa leo. Ofisa leo. Ioi. Tole. Sei whapea mai foi o lau ke wilafsi. Po lau vanga foi e leo e feo. A le CIP. O vanga ia le su e uma li poki. Ma mea uma. E le ngona lava le nganga e ta tau o na tātou. Tala noina. A whai a fua mai maunga. Peo le upu e mase. A fua mai maunga. A whai la o le mele a fua mai lunga. Se i ho o lau e lalo. O le malai ala leo Samoa leo o Amata. Nanga a fua mai lunga. A fua mai lunga le tanga luenga. A leo whai mai ele se whaavai. Soli. E lei pe ana sau no mai ma whapea mai. A whai mai ele se whaavai o nei mea uma. A whawhenga whai ele ofisa leo. E o pongsa. Se tu lo wale. E Faiva lele nganga aku a. Ah, strike. Front. Ya, boom. Oi kai. Samoa tulai. Yo. Ai leis whaavai. Leis whaavai. Tango ol kai me whai application. Ya. Uma. Sauai.
Saun, pakauko. Pai ma leo. E le ai se mea e tau o le ai o se whaavai. E iai uma ia vaenga ia e kau o policies i to tonu o vaenga uma. Constitution e whao ngā le malo. Me whaitele. Ta pena ai e tu la fono. Pai loa ma mea uma. Au lea, policies e whai ko kongu. E iai policies uma lawa i vaenga uma. Pamol mole wa lewa na mātou ngā lulu e Samoa. E lale na no mātou tamu whai e a watu ma wha lama. A wone i o tau a maia lea whau. E lei se wha vai o lea tau e le whaia. A pei no o whai atu lamtang. So se application na iai. Mai maua pe anga whapeo. Ye se application o mauange. Ngau kango le whare ali aku le upu ngai whai mai. Yoi. O e tango fia puala au whaasaina. E lua i oe le ai. Yes, no. Yoi. Alu oe whai lau interview. E whai mai le pule po o le avaia la whai le interview. E alu alua. E ke kango i me o la au whaasaina. Nā le tali. Le ai. Ai alan me le tupu mai. Nea. A whaina atoa tu lole ma le atunu. Nea la wa mai. Asia. E le koe ke ala kungu langa le in wawai le malo. O le in wawai leo leo. Sole. Ai. Tau e lokala le skoinga ia. Wa ngā o mea ngau wa me ia maua. Nā tātou. Nang wal taimi leo le power. Taimi leo sa uai. E le sa vem palmia. Ia le to na mai. Tsunga ia sailele. Na le ta ua le. Pa ia o le swafal tu le pa le angai fentao. Ai. A le ngoa e masa neo sailele. Le power lea. Le sa ia tau mawhai. Le alaba lai kau. Le alaba e alu al ngaka ngai le kai ia. Ioi. Le alaba so soloa. Ioi. A le ale mea le la tupu mai luas fulmalfa. Le ala angoto a el ngata. Le anga o le ngata le ana pa au so oso mai a le amatanga o le lalolang. Le ala. Mea lea. Mai le to sao i. E ngata i. Mai a pa ufo i. E le pa u se si me e pa u il kofe. E sea. Le anga o le ua matua i a whaina. A whaina i tu la fono. A Faafofoga mai lau Afioga tamaitai palemia e talo sanga atua. Ma ai le whaavae lea. Tele mea nana sui. Lea lenka alo umakaka ia. Na lau te loa. Na sui le whaavae. E au noa mase longo ina. Ioi. Pe ave ia le. Na fo le taunga me fo leo itua e vaia. Le ave i Afioga malalafanga. Le oai e whaatal noa. Sa tau. Ne pe leo whaatal noa me o tu la fono. Sa masani e na whai e tātou fo le leo la fo le. Le masani na whai e langa nu o tātou. Pe tai luas fulu fia aso o lai alu. E le se meo whai. Pe eo fo le whaatal noa. Pe pai ai ona fai le whaawau o le aso la tau finangalo au mai. Pe ila al mele na fai le votio. Le al mele pe se consultation fo ilea ina ia mawhai ona whaatala noa ina le atu nuu atoa. Ne hai. O te elewa o se lo ia elewa o fo i o se ite. E leo au fo i se tangata a o le tātou te wa ai whale mawhau i meia. An tātou whisili la ia lea. O whesa umai meia. Sui ole whawai. Ne paua lea na sui ai. Sui. Matai tusi. A whai le la watu i ai le saa. Ioi.
A foi la e o ale mele len tupu mai nei ia le fono. Le alama tātou te whaatalitali. Ele I au mai a le suinga lea se ia mai po waina whaia mea ia. Nea lai alai ona matua I le kea. Moni lau tala. Le kea ai la tau uma leanga ese le whaavai ia antau silsila. Ese le mele na saini I. Se I tulou lau Afioga ele. Nao le malu. Ese le mele na saini I le fono. Ese le mele na saini I. Sisila. Mele na le wo ye Samoa. Na e o isi le whaavai nga. Na ngau maua whaamawai. E kasi al whaavai o Samoa. Na tūsia o tātou tua a wala lango mai tia sa. He mei ele taimi e toi sui ai. Amelika ele sui a se mea e tasi mai ale amtanga. Esea. Nango I nāle pine. O nāle to ala whanau se I tu lou le atunu. Na whaavai ai. Te sila le pese le na ufayat. Na tō fia le atua Samoa. Hai pe wala ona li lipa se tau talanga ile nei meo le whala au whasain. Ona matua le to iai ase mea tātou te mau ai se saunga le mū, ma se le lei, ma se Faiva tai. Wako I kiki ngai a kupo mai nisi me ke kele I to tonu mafutanga whale ainga. Ala ilea. Ala le la au le whasaina. Le pai me kako le eisa. Ele se eisa. Tong kau kako le pauka. Pauka whasaina le nae. Le pai ngai e kama ia. Alua mai le ngana le pai mei o le eisa. Ele ingi eisa. Ele whamalu luinga fo ia mea. Ioi. Nā kamai pepa wha Faafeiloa'i solo. Ale whai mei o le eisa. Aure tau whaase ina le atunu I lana ngangana. Nanga e whai ngai ma tātou whaailoa at pai mei o le eisa. Ioi. O le eis. Ioi. Ele eisa. Nea maua I nei e ia e tau o le pauka pe a maua I nei le whaasaina mea lea. Ioi. Ai le eisa. Samoa ai. Awhia ea tātou te manatu ai. Ma tātou sa ili. Le tō whā a se wha au tautanga. Nea ia le au se tala noa ale au nanga si ufofonga I meo loa tupu mai le Afioga lea I se tulou le au waa mawhenga. Mātou te le awhia. Ai na ona mātou whape nei atu. Le alua tua I tama lea. Noi. Tālo sia ia aua. O lewa tausanga o tausilo lātou file mū. Tausilo lātou anga I whanua. Tausile tō whā. Ele iai se mea. O tātou wa ai ai. Lea o ai te tonu a ongalo to I whale. Sfulwal tausanga. Alhala tu la fono pe sfulwal tausanga. Tāna ave tamaitia pui. Tu I se I uma o na whaila ia lea po lea se fuafuang. Ai ale uta tuli tua. O luna wingala. A ok ngeka mekia koe whai. O la ua maalia la kouia. Le wo atu ai fo I maleo. Oi. O suspend. A umala wa. A oila le whai ai susuanga I. O la whai ai si leo I susuanga. La mule tanga I te toa I whai ngā malo tupu lo me I. A waku leo whafo aku suasue. Esa, maua I nā. Nanga le upu. O mea toi e tupu e koe kupu foi. O le upu e whiololo le mua le longa lua.
Te lea lau kwa vai o le awa kilia wa le lua wa alu le kolu wa alu le fa o le awa makuasa la lawa. Se tu lo pe ya le na au malo si we nga pa pulu o le ya salau ne wan. Aisea. Wa leva ona tatau ona iai se tō wha ma se wha au tautanga. Saunoanga lea mai whai mai le se wha vai o iai tutonu. Tole, o kwa ia uofoa. Wa leva le ofisa o leo leo. Wa leva. Ele o se ofisa fōni. Ofisila. Iai lani mea tupu ilo ofisa leo leo. O ave lani mea lunga i o ile ofisa lo ia sili. Se isa ili ai polea. Ne ai. Tanua iai. Mea le tanua iai. Nei ele nganga e watu ai le anga e langona le wa ai mal whanono. Whalongo atu mātou nei mātou te le tau whai whape whaleanga. Ai se wha manino mā matu le anga o le sau noa mai e le aise suspend. Nei se wha vai o iai le ofisa leo leo. O ia wha whelanga whai ko ukiuke. E whai fua ngā luenga e leise se whawai. Nei. Pauan mela e whai ei ngā luenga kamaia ngā le o a su e mea ho e polea. Ngā kaka mai al melea o whaka ngā maua maia ia aisa ia mailo i. O whela me ave ei aisa ia. Pea whairona. Pea ave ei tupe ia. Le ai ma se mea o loa e tangata Samoa o whea o iai. Le wa kele ngā lunga o penga whailan. Le me le whaali mai ai zi o tātua tunu. Po susungu me ia. Awa ne te tupu. Ne ai. Mele nai lo ai. E le o au mai manino. Ma mai le mauti noa. Mai le mtanga luenga. Ne mele. Nangal mele lenga sawa ila mkanga. Mulewa. Manatu foi la wafionga o leo tu lai mai mi style nei vai tem. Te tanga iani na wafionga. Ele pe le upu ele a ia la puata mfainga. Nya matu te le tau se ua foi la wafionga e lava lo si la fia me o tau tu la fono. Ngata lo ia ia mai se foi le fa Masina. Ona o le nganga mātou te tui atu ai pea, ma tui atu ai pea, ma tau longo atu ai pea, ia ma watu la mātou tualala. Se i ta ngai ania. Pe moni e le se wha avai. Ai wha awhewhea o na whai. E le ilani policy sa le ofisa o leo leo. Le se tau tonga na whai me nei. O la wha langa whai. Yei me tau o tātou e rei ni constitution e makwe kuunga. Whai ma me tiru e tangai ai le ofisa i antu la hono. Constitution wha mai ato ai tu la fono le wha vai a Samoa. Ai ei policies ma vaenga taitasi te tonu mtanga luenga. Taita ina ai mtanga luenga. Mo lea ngai luma mo nei mātaia. Ia le whai me le si wha vai. I le wha vai inga ia mea. Mele le ta lepe mai ale vai keiminga saua ia whapenga. Tanu ai ia. Ia leo sau lunga ele nisi o penga te whailang. Tō whai tau iai. Le sa vea mpale mia ia le a sau noa. Awangi whaia le mea. Upu.
tuai ia ai whai mai. Ioi. Tata longo atu pea. Ioi. Tata longo atu pea. Nanga sumalie. Sumalie pea. Ai au olo ina tale lua. O lea tua ia e te lengese lona tosa. Ai alofa, ma alofa pea. Mea lana ia tātou ia pe on tātou wa ai ma whaalongo ma tātou tilo pea. Langa o te lea lea whaina le wa whaina isi o tātou atunu. Nā whainga si o tātou atunu. Onga Lenei ala au. Sa amaka mea si maluanga. Se tu lo fo ia wa e masani tawa ai ia aso ina. Ia e whaonga ia le. Se tu lo lau whafonga Samoa. Ia me fo io. Mo meo kai povi se tu lo. Ia e o whai ia lako masu. Fo ngai a. Nā aso. Ai le ai a se. Se pauka ia le. A le mea le ua ia i tātou. Ia le tau al kamai pepa lea ia msalo po le. Koi tiki a afe tā la le kaki whaalongo i. Ai lal malo si al tupe le ua ia. Malo si al tupe. A o le ala le me tupo mai le malo si le al tupe. Wa whaina il tamali anga o whanau. A whaina il tamali anga o ainga. A whaina il tamali anga o le ekalesia. O Afioga, malalafanga. Te ia o lava i le whainga malo. Asia. Pesilil na. Talia ne ala oe pe aisia. Nang po e mali e pe o le tupe le wana maya. A o lea ua te le ai. Le po. Te tu lou le atunu. Le manua. Ne ua tupu. Matupu. Se ia o lava ina matua i le toi mawhaia. A le mai ta watua wakau le koe mwhainga ka ofi le pauka le Samoa. Leva tele. Pasful Tausaga o tuanai. Leo se mea lai titi. Ne alau tātou vai ai nei. Ne lea walua ia whapea. Ioi. Mea le leo i vaenga ia lea. Ia maua kulo i. Whakifkifange i. Ia Amata whamawai isi. Maua ne i. Maua isi kanga i lunga o. E maua lunga. Aia. Ne alawa e wakung whai mai a. Ne aia. Painga malo la ua fionga tu mai tai pale mia ua tatapa fua tele atu le suafa. Se sila ia i mele. O le Manuia o le mea lea sa e sa unoa manino ia i tuteonu le maota o le atunu. Sei malea. Nang ua tupu lea. Ua matua. Whangata ia o ngakau mwhai e koe eli mai lunga. A kako lea ka mawhailo la taimi nei ai sei lo. A o nga sei ia i lunga ave a kolo. Maku sao al kamal ngā ku usao lava li me kaun ku uia. Pe tātou te tau mawhai e whape atu a mea o la whai o pai. Langa o Samoa aia. O tala tofi a inga. Moni. O le tō whā mal whau tautanga. Ioi. Ti mata le upenga matoe a fua. Ai ana moni la ma lofa Samoa
i le tula i mai o mea nei. Ma ai tulafono. Atunu umalalangi nei, nobody above the law. E le aia ma se si e na te fiau la vale i tulafono. Si sila la a tupu mea i Afioga ma la lafanga, ai o mai o ave mo lia il tulafono, fai unga il tulafono. Mo lea teo ia se tō wha o lau ta ofi ai Afioga. A li mwhai puli, ai ave il tulafono mea. Maua loa, fai mal fai unga tau na fai ia. Ta le kauang suspend, ave loka. Ngā mai le po o le vai aso le fai wham singonga, ngai lola ia ngā kakala, male loka. A lea loka ko sful wha lea. Ioi. La, so le, o le se wha manatu lea i lo tātou atu. Wha manatu lea i lo tātou atu. E wa a tupu mai loa me ia, ma tātou wa ai e. Io na tātou nofo la ia lea. Ia lea na maua lea Tausaga, ia le alo lea na maua whaataua. Nga loma atu fo ina mea. Ioi. A whai o whai ei se suenga ma mea. Nga kau mai ai kama ia. Ia kama ia lea whai suenga. Ne maua umai ngei le. E kukuli ai ko wha lea. O le au CIP. Nei loa la. Matua le loa. E moai foi ia fai mai ia lea o leo koe whawhai ngā luenga. O se le li poti. Ona o leo watua i se. O se le li poti. Ona e leo a whaina. O se le li poti. Ona e leo i eise mea o a mai e wha mauti no ai. Tele i o upu. Tele i o tustusinga le whai e. Ai umakulonga laku li poki ngā. Ngingimo. Tanga o le ai to tonu le mea lea. Le ai to tonu le paua lea. Le paua lea. Le na mai a le amtanga. Lea la e tupua. Tele la tau fai mai. Wat tau na fai se fuafuanga. Wat tau o na ilo ilo. Matoe ti mata matoe a fuafuanga il komisina. Male sui komisina. Mai la tau uma. Le ai am se meo fai. Saul vanga lona lua le pea umal vanga mua lea. Ia on tātou tala noa la ia lea nga ia. A le vaenga lea ia i fuala au whasaina. E la ngona le mai. E se i vāfo. Whapea o leanga maua le koe sfulwalu lea i le lava i aso. E maua ia le i pipi ia wakas. Sau al tei metas. E nana me woa i wha pipi i mai le mea le i. Langa fo i ese mea le wha alafi i le koe sfulwalu lea. So le, se umako loa politiki. We are politics people. E mako ke le koe manga o ngā meo politiki. Nei se me mauai. Wai, o le almenga le ka umai ngei leo ko wha te tulou. Le vai aso lente atu nei. Nga pās fulwalu lea ngei. Pipi ia kuia i ma leo ia. Ai, so le.
he sa'oali I se whaamalia ia. Ni le va lea Samoa I lenei taimi. Ke tu lou lau Faafofoga'aga Samoa. Moni. Nanga iso ka ingo me ia lua. O so mai loa I le ofisa, le se whaavai I sisila. Pe mei le se whaavai o iai I le tūlanga lea e a whaina ai na mata upu le leo leo. Ai I le kūlea, le sfuvalu lea. Le ai mase upu ai tasi. Ngā ngā mō lia. Ai sau I, le se whaavai. A ka kowa aila ka alo al polkiki I. Nea la whaku saoa. Nanga wa lewa ngau ka alo polkiki Samoa o sau ai. Ka kowa aila ka alo al polkiki I. Ne ai se meo sau sfulvalu lea. Ai oso I le se whaavai. E ki kinga il mele le se whaavai. Il mele oso mai sfulvalu lea. Mongi ia. Sau lor sfulvalu. Sau I le leo leo. Mai loa ave se ai. Nanga ia. Nanga iai afianga o I. Ne iai leo leo ia iai kukongu. Iai makangaka ia afa inga I. Ne lunga I il mele. Ne ki e mai lunga I. Polkikinga. Na sa ili lo la ia lea. Po feo la iai le mea. Kolapsa ko ai mea. Umaloa koe fo ilvanga lea oi. Sa o le e se sel kua inga mama. Aya. Ai amo ilvanga lea. Amo I inga ia. Pupungi ai. Awange maonga ilunga mea. Nanga le se mea fou. Le mea waleva. Le mea ngā maka mali fasu kau sanga o kua lai. Makua koe piua koe kam whai kawhi. Fiu. Pau al kalsanga. Ia lo fangia il whaamsingonga. Liu. Lo fangia ele ka ele whainga malo. Lua vai kolu lea. Sila ele whaavai. Yanga ele la kiki ele ne mele wa amaka fuli ai si o tātou atu. Ai ala I whongkang ke kele ia la whai akungi. Ol fisili nga. O ila malu ai whongkang a kele ia la akungi. O I whaimbe le ofisa leo. Ia le silinga ai traks uma ofisa leo. Polkikila nga. Au la kou ia ma malu ai. E malu li ai Samoa. Te mana tua ia nai tua wa lewa ko Masina mai. E leo le vaenga le laka mai ngei. Au luma ko like 70 a solo mai ai nga. Au ka malo leo Afonso Philip. Ioi. Se o mai ai ala bea lea leo se itulou waka ua swafa. Ko misinga nga no. Kali no excuse. No conflict of interest. Ku sao a lua me iai ka whaingaka ngā kaimi. Ai lengi me kupu whapea. E malua li I a o ngā. Afiafi o mai oi. Fefe fua ia ka wai kasi afesilia kama ngā e. Ai an mele wa I tātou teimi nei. Ai mele wa I Samoa teimi nei. Kua ile ko ia se meo ko malu I Samoa. E o tua I mai le wa mai lunga fe mai o nga kupu foi le lua fe lua. Ai sea, le wango fo mai le whainga malo le e ngei. So le. So ia. Ele o se whainga malo le lenga i o mea nga kukupu mai I kua aku. Le lua fe
lua se fulu maltas. Makua aku. Whatever na tapen. Anga ngā mai a aua pole. Kwai mea lek whakuai. A ola kei me whaalo ai. Ia o ka koe whaalo ngā ngua. Yes sir, kua kamkau. A kamai, ele ai. Whaalo leang vale. Ela kua alu lunga whapea. Pengo whaku. Kako ka alo politiki. Politiki alo se mea Samoa. Politiki ai o mea palang. Vai fu ia kungu mau. Ka alo al politiki. Awa nga wale mpai ele palmia. Famawai. Alvese. Pleskeni famawai. Alvese. Ai au foi nga maua kamanga. E maua ele whapea mai a mea. Excuse no. Anga maua. Kukua lima. Kala au valele lale. Ia alu sao ai falpupui. A Samoa le hai. Ma kele mea e kukupu mai. Aya. A le lava e ngalo ai a tātou. Anga pele a inga ia i tātou tio tātou atunu. E malu fo i a inga Afioga malalafanga. E lengi me tupu ai. Ai le tu e pele a Samoa. E iai al tulafono le. Mo le tu e iai. Ka waku le politiki ngā le whaingi. Nga punga mai al sulvalu le i o. Maua mai lakalaka i malifa. Punga e mali i whapea mai o ko. Sava ia i. A mai lesi mea o suspende. Te umankava mai mele whai i. A mai lo. Nga whaamolo aua ia i. Ave ese loa mai pe. Pe ko wha, ko lima, ko. Anga loka mo nge kei mi kaunga kana masingia. Talo whai Samoa. Talo whai. E o mai le whaavavau. Pea le pese fo le a i le. A le tongo. Whaula. E whaavavau lava a mene. E le te tūla i mai ale hita pipi. Moni. Nau tala. E o ale lakai ka i lea ma natou. E le whapea le pālota i ai le atunu. E le whapea o le a le whaia se latou. Aia. E ave ese le atua. Moni. Ave ese e le atua. Nao na latou pepese, ma whai mai o le atua. Ma wa umal taimi o le atua sa tuu i ai le amanua. Au ai le watu i ai le atua le amanua. Pa atua i le atua Samoa uatas. Au le ngole na fili mai e tai o tai ulu e kalesia. Si, melna e whai atu ai. O le ai tau pipi na mafua mai, ona ole pisa a. A le whātua whalanga inga, a tai ma tai ulu e kalesia, le na ave el whamanianga whai mai, sui, whaatua i le atua Samoa uatas. Ai sa whaavai i le atua Samoa. Le ngoa sa tau Amata ai o na fili. Pe tātou te whapea la se i tūlou i lātou na amataina o na saina le whātuatua. Ei, tātou ia le atua ia i lātou le tō whāma le whāutautanga. Lan men fili ia i le atua ia le tō whālea. Ale nga whaipule i o.
O nana fai pule I o ile he tau pipi. Na tō fia e le atua Samoa. Aisea. Nanga fo I o lewa manino mai a I e le atua. Paua leo le tō wha. Na lato loa mea se. Ma mea pio sa whaia le whai ngā malo. Nalana. Na le tō fia I le atua sesi whai ngā malo mai nisi tua mai. Ai mai lalwaanga lea. Ne ala wala ina tilo mamau anga I vai le polkiki. Tātou te whai mai leanga. O le poto ale tangata. Ma le poto le laulangi. E male le sila whanga le atua. Sila fia le leia le atua. E mai le tō whale. Ai au mai nisi. E mwhaina ia tō fia. Tangata. A o le whaatau tutuunga ia male. Fili male ti Apollo la sau. Na ua lewa nei loa le atua le au penga tau. E tau ai. E le aia maseisi o le vaenga lea. E alua ngai nisi a whai pule. Po nisi lawa. E tuli alto whalea. Na utau sila fia. Fionga tamai ta I pāle mia. Ma minstai e tu. E kui alko whalea. Aisea. Tanga lai lo alko whalea mea lai whai o. Pe fiwa lai whai mai mama. E kasia kala kama ia. Ngungu sakalia. El pol kikinga. Kikinga nga mai le tua se I whaafisangai. Whaafisangai. A tau tilo fo lai ta mama tue na iei mua I whai ngā malo. Sau noa kama ngā pakakulo. Ne vai mamau le nā tātou le teimil nei. Nā utau sila Samoa I se mea mata utia lava o le a o iai le fono lea. E leo toi mamau e whaapula le atua whaamasinonga ia e tutupu mai. Ona tātou wa aila ia le whaatau I lalo popo ina e le atua. O I lātou o lo a atui, ma tele mea o le tutupu ai. A o lea lava o lo whai lava. Lea lava o lo whai lava. So se mea lava o lo tupu nei, e mua I loa e le sa vea ma tai, sai lele. Mea lai kupulo fisa leo. Whako asa wai fafo. La mea o liki. Polkiki leanga la le nā. Le pawa leanga la le nā. Lea la e tau a watu le tātou atunu. Tātou o mai se sa ili. Ta pena le nei tausanga. Leo amata lia. Tātou ta pena ina ia avese. Nea leo a maka kausanga ile iako se lua vai aso ai punga mai lunga le. Nea isa. Sifulu walu, wha, lufu lua. Ai ese whaafisenga ina le tua lufu lua le. Mai tawane oe, po lea, sau lava filfili. Sau sila fia o mea lea wa tutupu mai nei. Nanga wa afia le tamau a inga o Samoa. Mea lea whatu ai, a tātou walo lofai e o tātou a inga. Sao, a inga tātou. Samoa e wa tasi. Toi titi a inga. Ne waku si ala ngofo mai si ngaka o whanau o. Whapena lepi. Ai a tātou alo lofala ia Samoa. Whaasau. Tātou wo pui lo tātou atunu. Al tu la fono lale. A kako wo ngumia ia whapea. Ma tātou wo ai tamu whai e tanu a whapea. Tātou alo lofa. I alo mawhanau. Tātou alo lofa.
Wa le ai whailoa kapa lo pe mai ia. Whakalo whai ai lātou. Le tutupu mai ma. Tātou te le whamsino ina le ia le nā mea. A whai mpea rā kako ke ka e tala no nei. Ai umakai au laulang. O lau mea la whai. Whesilinga. Nga ngofu le mai koe mawhawhau lau ka lenga whai. Ia o le a tutupu mai. E le pule i tātou. E pule le atua i le lalolangi. Na ia whaia i tātou. E pule fo i le atua le teimi. Sila lewa lua afe me le ngiuma lewa yengi. Ai a o tau sila le tala lea. O ai le afu. Le ulua i asa mo le daytime. Lewa yei nei. A wa o ka koulenga muli ai aso ia. A lewa sau nei. Samoa lea kolosi ai i le kueta a koa le alu up nofu lalangi atua. E a maka ia Samoa i sifu. Ai pa i uia Amerika Samoa. A vai la ta uo Samoa. Au mai e le atua. Le nā tua na le na mai e le atua ia i loa ai e tangata Samoa. Le la tātou te pepese ai mawhai mai na tō fia e le atua Samoa. Le ala na le ua watua ia. Te i o tō tangai masila te toa i ai. O ai le afisi. A o ai le kiki whakawalwal. O poa sao ale tunu. O ai le ai askulim. O ai le ai pisu pakolpaunga. A o ai le kau mafa sekulou. Kau mafa le elengi. Tutusa. Mole tuana ia whaia me uma. Nena. Samoa e. Le nā le tua lalo atua Lenei a Pokalame na si ufofonga e tusai o Lenei vaenga. Nyanga walangona pa tilo fale mafau iai. Na tele a mea tupu ma ua whainai. Ai au te manatu. A whai e liu. Ma tangai ale. Whai ngā malo. Lewa i ele lua vai tolu. Ta pena loa. Ta pena loa sa ili. Manu o au. Sa ili manu o lewa i ai. Nei te ua. Wa iai ia ma ta Afiofi ia. Amata lau ta penanga. Lenei lua afe male. Lua sifulu malfa. Whai ngā malo. Ta pena loa. O le ta penanga na. Pa sao la me ia. Ave iai. Masa ili ai i. Po o ai lava le o lo o whai matai o nei mea uma. Ma e iai a le whai matai. Ne a tātou te loa. Nā e tō te sila fia. E le whapea o tau whai whaaleanga pea. Nanga le sa ia uina le pawa. Le pawa la le o nofo nei matoi liu e whanga na i. E mai le pawa le o ue. Ne ai se pawa o le whatuatua le atua o tas. Nā o le whaasa o sao. Ioi. Matele o mea ia sa pi o pio. Matele o mea ia sa le maumanatu. Nea tau ma whai le whai ngā malo lea. Ai sea. Tangal ko whaale ngā mai le atua. Se o tau whaafea ngai la. Tangal la kei loa uma. Anga reingi se ese mai ai. Tali tonu mai. Makua alu la koa le kule. Tangal la te loa leipang kuku le kuko whaale. Makua i musua. Tangal la loa. Ngau ngā pā mal pasuka i. Pingi mal pomo kamai uma. Na. Polkiki lan na. Dea lau tātou wa ai ai. Wisi teimi wasaua. Mili. Wisi keimi wasaua. Walu nga. Wisi keimi wasaua. Whaalongwa kuloa fo lele singa mea se kau.
Aua fionga tamai tai pale mia ya ama lau. Ya punga loa kamai ngai kamai koko. Te tuloa. Na fionga I ali minsta. Ya au le nale vaenga mua. E peo na watu Lenei tula. Ya lewa tātou fai. Mai o tātou mautou silafia. Ya po le a ea le me tau o le aisa. E fesili alna. Tali la oe iai po le ale winga o le aisa. A o le mea o le pepa whapea. E ele pauta. O I foi. E iai le tupe. O I foi. E iai le anga sala. O I foi. E te maua iso o se mea o leo langa nei. A o I foi. E te awha ina ia. Loso I fua. Aisea. E umaena e ta whaia le mea lea. Nai waaila ia le ua pei o fo linga. E winga le na. Tele mea maua mai ai. Ne. Tupe. Pa solo mai ai loa. Se ia o mai lava. Ia whai mai le pese lea le. Ale lion pan. Le whankawili ia. Ia. Ne alawa nau. Te whaafonga I vai teimi o le mau. Ia. Ale whanatawili. Mau ai se toa ia o le tātou watunu. Awani o tātou taumo whai. Ina ia tātou maua pēr le tō whā. Ale whautautanga. Si fofonga o le tāi au fōu Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana onanga. Tautaia e ngā luenga I Tiute ma Faiva. Ia, le pese lea. Mai le Lion Band whai mai. A weo le whanatawili ua o te mai. Iwi! Whanatawili ua o te mai. Tūnai siali ma ua whai mai. Samoa ia tō ale tai tali langi so tātou ai. Ai tali a pewe tania. Oi le kovana ua e Faafutiti. Ai moli mauta maiti malea Fafine o filisi O oe lama na e whapa O le whanatawili Tama se wai tumalo mighty Malea, Fafine o Filisi,
pesele nā e pe ona tō whaafonga mai ai, ia, o le whanatawili mai le lai ona pen. Ia, e manatu o leo le a tātou se e mai loa i le vaenga lea o le pese o le tātou vaenga luna lua, ia ai e moni a whai o le e tusi mai a se tasi fo tasi ia sa check le Samoa police job ele o iai se sa ele iai se pesili angai whai le track test. That's the question. E umanga whai lola ia. Ai a whai lau interview o ingala e interview ai oi. Ai alanga le whaia i le mele i sa o ngala wa e whai mele o iai se pesili. Angai you need to take your trust test. E affiliate ai lau application. E le me back up ai lau application ne lau trick test nanga o le official malu. Ai a umala na vela ia le fai le interview. Nanga o luna winga ele o faia ia le fisili. A le waawe fa mautinoa pe e sa o lau testing le o me kau trucks. Ya, na, e tu sa lava la, pe le ai se fisili, a le wha maunia, e whai lau trust test. Whako a whai e ona e alu e whai e le, nau interview. Ya, e whaaftai tasi, whaaftai le fisosoan mai, ya, māneia vai whaasoai. Ina ia māmalama mai le atunu, langa mātou te mālamalama foi, nā vai tau I mene o application, yoe. O le whato au so nei le track test lea ina ua mālosi il mea lea. Mālosi. Whato a tau involve lo lea ia lea. Ai masalo la se latest, se kawen o lo Amata nei o na toi whaafou. Wai vivi u uma, e taimi e toi whaanga solo. E anga wa lewanga ka ofil PSC. La whawhea langa waku le 5 kausanga lea mal fast food kausanga lea lenga whai. E le mwhainga vivi u taimi nei ia le tele o a policy sa department. It's take time. E kam whai e koe ilo, ma koe kilo, ma koe viviu, ma koe whai pesili. I te tonu, ole, le li ole. Nga ele kasi department. Ai pau le mele wha maunia mai. E whai le lako trust test. Ia e le la. O le testa lalnga, e kaua koe ngā. Pe pasi oi pele pasi ai naua e loa ai a whainga la e kaulanga e tautong le kaimio le interview ia o le vaenga le nā mua o le vaenga luna lua ia sol o ka le loa maangawa so le nei mea whaalongolongo pea ia o le maliu lava lea o alo pisai nei, mata pisai pia, o tolu Faatautaia, o lo fai pia lava, le ngata ini whinaunga, le ngata ua sue, o le ngata ua atu lasi fo le lato tau fai, ina ia tau fai e sue le molimau. La si ia watu ana ia ufesili ia ai tali a oe ai langona o lo mautinoa sao pea langa o lea ua fōlinga mai nei o lea ua o ai le moli mau lea ua sao o su ea tato Amata mai le amatanga ina ua tupu le whaalawe o fesili na ona tupua o le mea na le mauai I le nātaimi. O le mea na le mauai I le nātaimi. O le tātou tamwhai lea ina ia se o tātou toi te patasia ma tātou pisilingia. Lua. O ile pai ngā mālo tūla I mai le nāwai taimi. Nai tau tisilifia uma. Hail whainga malo.
ua fia ni taiulu peila o komisina lea ua afia ai totonu o le li o lea o le nei suʻesuʻega. Tofia. Tasi, lua, tolu. Ina ua tupu le whaarulawe. Sa iai nisi na lātou suʻesuʻeina po le ofisa leo le mata upu lea. Na iai ni leo na o loa sa ili le nātai. Na iai nisi o tanga. Ina ua tupu le whaarulawe ma ua amata o na ata mai a le nawa taimi. Me fule tau tātou conflict of interest. Ese te o tanga wala lata o lewa. Masalo mia. Yoi. Ele whai atu o mautinoa. Sa tau fia te tasi le nā taimi. Langol fesili lea. Tātou tilo iai. A tupu mai isi whaalawe tāwale. Ia unga maua, masuesu e loa maua, pe lua vai aso maua kaka. Awe lota, o le whaalawe le, ele kao fiasis. Tupu whaalawe, i loa ma mautinoa, ma tilo anga ia iata nei, ele ai ma se kao fia o se kaawale sol. Ma kua le o ale ofisa leo ngaka i misa ili loa po le van, po le a, o le o makua kelea. Ko i kiki aka kowa aku whapea mai se tīnai ngala vea. O Land Cruiser. Wa kamai ka vale, o van. O le loa. Nai mas ka vale ngaka fia ngaka i. Ile ngā bai taimi, lea sa iai. Sa iai se taimi ngā awe ai leo se Tausaga i le ofisa lo i asili. E leo le whai ngā malo nei ma le lo i asili. Le taimi lea na tupu o le whaalawe. Na awe. Ne ka ilo iai. Na ka ika kali ele ai. Leo tal sa o atua wa te motino ai au ia ke le ilo ele ai. O ai sa minsta ile nā taimi ile ofisa leo. Hai. Sa ese se minsta sa iei pe o le whai ngā malo leo iei ni. Wa alu la suanga le vatele. Wa mata on te pisa. Wa saule moli mau. Wa fiu le sa moli mau le toe na tia na o to sila fiel tau le pol tama fo le tupu ai. Le wa fai moli mau. Wa uma na ia tau tino. O le mea alai o na watu ia se whamatalanga ina ia sila fia ele tātou atunu. Ma e o lo mai mua mai. Ele i lafi il tama lea. Le o sau manino ai lunga. O sau lunga o penga te whailangi. To telefo i lātou sa lātou whaatal no ina. Ai o sau waia. O sau toi au mai. Mai ia au mai le lui. Lau te o ile tu la fono. Nalanda. Peto iese meo mamanatu ai tātou. Se i o tātou tilo, ma se i o tātou wa ai. Po fe ele meo la ieli nei tau nuunga.
mai le amatanga tupu mai ai. Le ai se suesue. Le ai se va ai o le tāwale tupu. Anga le o mai la le moli mau lea. Ma amata ona au mai maninoa. Anga whapeo le whakalangoa mai fo le whalia mai. Ai, o le fefe Sam. Sao Sam se wha manino. Nanga o le upo altus. E le ai se mea lilo e le whaalia. Le alau whaalia le tua. Tama vale sau e moli mau. Au mai. A wā ngei la. Le fili mal te Apollo lea. Le watu nei Amata ona. Ha pe ngei ak. Pe o ngaka fe ai fo lea. Le wō sue. Walu atu ai ma lea. Le walu aku ai ma. Ma malu al malo. Tau te fiu e whaalata whai mai e mai e sue ma koe whai whaamkalanga ma. Nai tā ofi e lea tua le taimi e whaatino ai le pule te o tasi e lea tua. Alang pule na, ne ai am sesi e mwhai un tue tāwhia. Pule na e ave sao ai a lea tua. Wha manino mai, a mai lei ungal wha amasnonga. Whai moli mau, tau tino le mea moni. Umi o whata milo mai e lea tua Lenei tolu leo wha Tausaga. Ai leo manao e tangata e o e tau le mea moni. E leo manao leo fisa leo e mulmul tai tu la fono. E leo manao leo fisa leo e o e wa ai. Le wha mao ni anga o mea ia. Ai wha me tele inga ka umai kama. Wha. O le hala le mea wa le whai ai. Ele o fisa leo. Se vaenga e pei o le vaenga luna lua. Pei o na whai e sa ilele. I nai tama ia lea wa loka nei. I le tua inga tau pule fasiotia. Te tulou le whaafonga le tunu. A o le iai au penga na uu el tama lea. Ma la fo iai le tangata le na alu ave iai. Na halal me wa le whai e se su enga leo. Ia maolo e tapena sui. Ne ai. Kua ka ofi al kamalea. Ai o sue i. Inga ia. Kua ia ai i le. Porque kilanga male pawal nga. De la wa watu ne te tau wha numi ai mea uma. Pe tau te tau ma whai leo fisa leo. Kia i le cellphone. Kia i uma mea uma. E tangi pea. Ting ting. Tililit. Ting ting. Tililit. Upo moni le na. E tangi pea lava. Ai sea. Nanga leu tau tino le mol ma. Ya, le wa mai les haftai Queen Samunda. Ya la fai tau watu ya ilato. O le na ua au mai le tala. Ua delete ese records o details na register ai le Land Cruiser ali mongi ke mongi with LTA. So I'm just wondering what a coincidence that the LTA CEO resigned last month. I this new year the record. Wai hofa. Nanga fa pale ni uma me uma. Resign ni wala wai loa le wata tamai. Le se tala Taulapapa. O li potia mai nai tangata. O ilunga le tatou talinoa ma mata iai.
Peno fai atu tātou whaasoa. Ia manino ai le atunu. Po o whea o ta oto ai le anga tonu o nem tau. Ia le alaua mai. Le wa kia i uma records. O le koe le skala ingal ka vale. E te whiu e ngā. E maua le stalala i lalo le tisi. E te whiu e ngā. E maua le stalala i le afi o le tā vale. Mea le nā na whai e le pālangi mea nā. Mea le leo tātou wai e. Leo awe se le RTA. Whamawai CEO. Ia whai whamawai CEO. Ona olo na manatu. Siri ale alue se, awane toi a Afiai. Saulo e taule mea moni. Nei loala ia le ina. E moni le alofa i le atunu. A whai ele i mawhai o na matala mai a senga lona whina ngalo a vea mai LTA. Sau alu i. Awa lalu le ofisa leo leo. Alu sao ai lunga le ofisa lo ia. Ona inala. Na tātou loa loa le ata mai. No whatfo. E piu le tangata malsoifuanga nei. E lafi tua. E au mai a le atua lunga me whaamanino ai. So tanga ia o mea ia. Wa leo o manino nei. Leo o a mai si ta avale. Talo whae sol. Talo whae si nei ta mali. Sunga i lauli al mali atua. Wa afia le tele. Peo na ia saunua. Ua matua i se itulou. Pū lona tino. Ai paufo i leo le. El mista. Kolu se lau mō kupu records nga whai ei mōlianga. Nata. Nothing. Ai ma se mea tasi. Ai ma se mea tasi na mauai. E se se. E se a. Nango le tuala e. Tali mea. Pengo whaiak. E lai titi asi mea te wa ai ai. Ai a whaapongi sa e le tua. Whako ai koe mangingo ala wa ai sole. Pei al mea le ngau suia a leo. Ne ai, ke le suia. Ave ese ai le tua pa. Ave ese. Naya. Nangal nai ai meu. Nau whatu foi al mea le pe nga whaiako le. Al mea le al computer. E le si e. E ngofo a ala se lo paki fo le ko fai mai mo me volo o wapet po ia le wa nge kemi ako kama nga sui me le e fi te kangaka ko kongu o le computer a fai la wa ese uma record ma me nga ia mai ko kongu o computer nga ia de la ka o ko vai le hat nga ia nga la fi kon kama nga Nei lau popoko meo kau computer. E mwhai unga oa nga iai. E koe retrieve uma mai mea nga. Kau ke whiwa lafi. Nanga le sisi nga whaia mea ngā mai le poto. Pei o ngā wakuai ngei au au nganga si ufonga o tai au fō. Tau se mako pōkalame. Nā tua ole soifuanga maleolang. Pole poko ai, pe me ko vai ele, te kulo le mtau tisi. Ke kele poko ngai ai. Hoe ua lau i loa, solmonga poko uma ele ai. Whaako i lalo aska mai mea whapea. Ne fili mal te Apollo. Te poko fo i lale, le kam whai e kako e ngā mea whai an. A o ngenga langa mai mea. E o sawa i po fele mea lenga monitor mai el computer lea. E ngai mawai. Te oko ke whawale a so le umako ili. E mwhai whaanga sua el mako IT le mawangea kwa ili me le ko ke lafi ai.
Tanga o mea ua uma, e le whaia sisi mea ia ngā pai e kangaka ola, le tō i fua mai le nātua, ngofo whai uma mea ia, ngā mai e lola ia le whai ngō fia tātua, a le wako kangai mai. Por kalame sa le mwhai o nei, ngā o le ki o ngās, e wato tangai mai, o tātou tala no, a watu au mai le whaasoa, a le o tātou whaasoa ini. Na wala kako ke lafi mako fai mai wa resign, wa le aingi ni wako te kong. Tai ai, ngalo le kaimi ngal vaenga lea, le pepa ma le pentala. E ke le alu e kuse me ko kongu al computer. E kuse me mai ko kongu le api lenga e kusia ai le pengi kala po le pengi a. Lenga ku ai, lenga ku. Na kong le ku kong. Ngalo la ya o le api le. Al api nga, la ka val solo ai kong nga. E langa e a ke o mafiki a. Ke o mafiki a le api nga. A ka kala kunga. A le skala kongu ai. Tau te whiu. E io mai pea le tamai mo. Mea nā awani o tātou tau mawhai ina ia lea wakua le tua lalo. Ma le fesili lawa lea. Anga o se whai popo. Anga o se ave pasi. Tele o fesili mo i lātou maua lalo. Ai maua i le whao lawe lea. Ua lewanga umal keisi. Ua lewanga loka. Ai ale me le kupu mai. Le wa sau mal moli mau, au mai ke le fongi, wa ave uma. E le wa lua komsi, o fai al mele. A waku mal fanga, ave. A fai lau ye le moni o le sailing. Ne ala wa tula i mai nei la, ma tātou tau mo fai ina ia lafo uma le leanga si nei ta maa si tau lea lea. Ma ailan ta maa li anga e ole ofisa leo leo mai fasa laulunga pai mai o weko tia ea maa sa loka sa a maa. Ofisili, e a fia le ia mea ia sa iai iko kongo o le keis lea. Pe a fai o tātou e tātou te iloa le tō whā ma le wha au tautanga. E a fia mea ia ua mai e leo lunga. E lea whai nei le ofisa pe au ina paise tangi a le neita mā. I lea mai o ona li potia mai lunga e leo. Ai lea a fia tutu. Ne mele na nela ngona ia ne tu ia tu pea e Lenei fasal. Mo le atu Faafetai nisi foi o au nanga. Nanga le pe la matou tu pea ma tu pea. Mai Australia ma New Zealand. Noi, talenga ia asiata o tau fua, ia mai se foi le Afioga ia savea. Faafetai matulis malo. E tu ia foi si ufofonga o taia o fou ia. Nanga ia. Nanga le mawhai o na tātou tu ua le mea mon. Nanga ua lewa na whaatawil. Ai a whaila le moni lo tātou alofa. Loka e la bebea e kangaka, solo a koha i lātou wa whioti ai na la bebea i taavale, ma tua inga o lewa iai wa whalpui i lātou i le nofo ma tau pule. Ale ae wale lau whau malu kamai.
Pele ke ai. Au mai masau noanga e lui tau ina ai le atunu. Ma ve ai ma mea o la a mai ele por kiki le palpala. E ha fei ai me uma. A sisila ele ma fai. Ele ma fai, ele ma fai, ele ma fai lava. Aisa. Nang foi lá tu ele a tua. Sei fai. Fai pea. Fai pea. Fai pea. Pea no fai at. Tele ngesi alto asa le tu. Ai tele vavelo nalo. Ai aolo na fatino. Le tu asa le tua e mea fa penei. Ne koe fo ilo le tu. A mai lo mal fai unga fai wa. Era o kako fafonga ia. Atong nanto fafong se tasio kilipia sunga saile. Ko inga ia pe alu le kunga maue. Sole. Ma a. Hele ma fai ona maua le nganga. Alua ilalu. Ele se pau se si lalangi ni. Taulapapa. Nā tau te moli alofa ele faltua ma le nofo ialo. Me le ta wale upo fo le la vea fuafuanga le fai misa. Le fale tua ma le whanau. Ne la le umai me alko ingale. Ya le ua kau kingo mai o a fai mei pe o alkunga mau ele. Sole, ai. Ha, tui ile tua. Sa unuanga tu la fuai malona leiloa. Le malai ele nae o mai ale ngata anga. Ele tu avisia. Ele fa pe o mautinoa. Le o lo tua ia na la vea ai. Alai loa la uli ia. Nai loa. Nai loa le lei. Nai si la fia le lei. Aya. Sa kangia le fa pe. Ali kai ya. Kile kako a inga. Nyoe. Ai mawalunga o mai fea ma fea. Em o lo fa pele moko sakan. Ngawa e lo fa pe. Yoi. Pia no fa atu a inga uma. Ai au mai le mea moni. Ina ia mawhai ai. Ona to file mu. Sio tātou atu. To file mu ainga. Ia mai se si nei. Tama whanau o le atunu. Ia ai. Maua pele nganga. Faltua. Ia ai mai se no foial. Nei mātou te leo tau whai e whaaleanga. Pe tua ia. Ioi. Ai o le nganga ina ia. Tau au mai ai se toa file mu mo Samoa. Mo Afia. Mo nei. Ata e au malumanai. Tātou tele tue te paitua. Pe ul te olua lota. Ngā koe kepa lan menga iei. Ngā o maa menga maua iei. Tuli se ai o Samoa malumanai. Walava ia. Walava ia. Ai afai wa sumalie pea.
Ia ngai ei me tupu pe no fatu ele to e tau au mai me o tuana. Ai ti mata le upenga ma ai le sa tau o lale. Tato wo i le tua. Sisi le fu o le manu malo. Manu malo oe au. Ia mai lato uma. Ia sa i lele ma li moni mai lato uma ia o lo. Fa pe nei ona fe mau ai. Ioi. Pe o le va so lo le basa wa mata ona. Pe. Aia. Peselen tatala ai le tātou. Nei tausanga, wasa ona oli nei loloto. Ia Yesu. O mai le tātou patia. Ia ele mawhai ia. E au mai ele atua le tali pe a patino loa. O lalo. Ma o e tau tino loa. E a mai ele atua le tali. Moni. E mai ele atua. Nanga wa e sala mo malfa maoni. Ele o fai atu nei fa pe watua inga. Ai sala mo ina ia. Mo se toa file mo le atinu. Nanga o le wa fa ina ngā luenga. A fa inga uma me uma. Aia. Loto ma'a. Loto ma'a. Mai o le temi lava. E whaamuta ai se o stangata leo langal nei. Pala le maa le pala le kala ia. Moni. Nanga o lea ua umana wat. Hisirala le mea leo tupu nei. Wa lewanga o ia leo su e ia Sam. O ia inga. Ioi. Wo o ingu. Wo o poloka. Wa fai poloka su e ai. A kau ke a inga Sam. Sole. Ia wo a ie maali liu. Wa lewe fefe. Ai peo na vatule. Ia nganga ina ia tātou. Mautino a iele nei matau. Tālu sanga ina iele. Ele se mea mwhai ele whainga malo. Mau matau pu e moni lawa. Ai nau na tua lalo le whainga malo. Ina ia tapena ai. Ne futua ia loa ia sili. Mawhai mai o lea. Ele mawhai ona tapena le loa ia sili. Ai le I lawa ni wha maunga ina ia tapena ai se wha maunga. Ai ia tātou tau mawhai ia. Tātia. Tātia se e anga tonu ele lei ai. Ma mauti noa ai. Ai so ia ko ke osu. O ke kiki ako wo se tulo. Ko kiki ako ko ole como pusaku mo meu. Na ngona le wha noa le mea le wai ai le mta upuni. Mai o te tau tino atua. Wo o le taimi. Ni leo tue mamau wo o le taimi e wha sino e le atua. Ia, ona tātou walo lofa lea. Wa umalol kako feika. O kako koe alo lofa. Wa umafol kako kamo fai ina ia wha manino. Me uma. Ai wako e langa o Samoa ie. E kupuloa e alo lofa. Ai anga o mailo e ta pena mawhai ina ia uma mei.
Faatalofa Samoa le atu nuu e alolofa. Mea lea Samoa ia. Ua umai ngoa sinei tama o Sam Samuel ua le loa isi mau ngoa lau tasue ai. A o la ua ia tilo whale maa fau ma tātou wa ai ai. E le whapea ua kua ia le ua whain. Ai o le sau o le tama le ilunga o penga te whailangi. Whaali mai o na fofonga ma tilo mai ma tau tino mai mea uma. O le ala le si mesili. Se si moli mau e sili atu i lo le moli mau le. Mai atonu o moli mau lea lewa tau tino mai ai i. E iei mea na whawhau pe o no whatātou te le tue te paitua. Iei mea o nei tua ma mea na tutupu mai. E sau mai lunga le mele. Pe au o lava ina ua sila fia e lea tua. Tātou te leo, e leo solo muli a e o lo a whai. Fofola lo e lea tua le whala. Wha ama nino lo e lea tua mea uma. Tātou atunu o leo wa amata le tātou whai ngā malanga. O leo wa tātou sāwalia le lua afe lua sifuru malwha. Ua tau whafonga i mea lo tutupu mai si o tātou atunu. Tele o whaalawe, maali liu o ave waalele, maali liu o li pālangi. E li whaapea ni me sa tutupu mai. O li pālangi e maali liu a tangata e nau iloa ma tutupu mea i tutonu a inga, a fioanga, a lalafanga. Ia lea isa tātou ai mo le nei tausanga. Manatu ale au nanga tātou tuli luma. Tātou fia ma pepese. Maua lea nganga o tātou. Ina ia tātou tuli mata ia i pea lea ngai lu. Ma ia maua ia so tātou sao. Awa maua se ai. Ia ua le mata upu lo wha pēnā. Ona tūla i mai le nei vai tau. Ma se isa ili ai il whai ngā mālo. Awa fionga tamai tai pāle mia. Ma le minstao leo. Liu le tō whā. Ma ta pena le ofisa. E malu i ai le atunu. E malu i ai e kalesia. E malu i ai whai ngā malo. A o le mea leo wa i ai le tātou ofisa o leo. Mali ngata ina le mautonu. Awe se mea uma. Na e saule si tu la fonu. A ole moli mau pe pelu. Ole fefe tu la fonu na mai leto. Nya. Manatu o leo whaasifo foi le tau Afiafi. Manatu la ia le nei vaenga foi. Ia. Se la fia mai o tātou loa. Ia o mea lawa wa tutupu. Ia ma o tupu. Ia ma mea o tutupu isi o tātou o tunu. Ia o na manatu la ia lea. Ia tue tasi asi vaenga lea. O lo o langa ina pea lo tātou o tunu. Ia e maise lava o le sunga saile. O le nei lava ma le lātou vaenga.
le va'alele. Le va'alele. Ioi. Ua uma losi mapili. Ioi. Ua uma aku fo'i Samoa ea. Mai nā Tausaga. Ngā ole ngau. Tālosia. Se aso I luma. Ia, maua se tātou va'alele. Ia, ua nei manatu I Lenei taimi. Ai fua. Ha'awhitai lau Afioga tamaitai pālemia ma le tātou. Ua wa'aia ma le mautinoa le tele ma le anoa'i ma le Manuia o mea uma. Ia, tapena se ai o Samoa mo nei mātai au. Ia, o le pese la lea o le ai ua tuai le tātou vaenga lea o le tātou tala mai vai whanua. Ia, a mai a lea, ia na tseo atu la ia lea ma tātou o le tātou pisinisi. Ia, o na tapena la ia lea o le tātou vaenga mulmuli. Pese waso whanau, pese waso fia. Ia ma le mātou tua lalo I le whainga malo. Ia o na tala la ia lea o le tātou fileli I le neitu la le Afiafi. Ia, le pese lea asilia utai ma lana whai mal pese. Eke le okia ia. Ia usi mai lau Faafonga Fongoltai au fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Lana ona Tautai e Galuega I Tiute ma Faiva. Fia le vaenga le soli. Ea. Ngoi ni leu. Fiu voi mea ni kau whai e pungi mea soli. Ea. Ea mi o hona le kako. Whai o kaponga koe. Ia umasa ia la ko ia kau whaia. Ai whai beta ko. A e maunga, I fo vanu. Tama whainga mangu. I o langa e mali e. Sole e le whaingo fie. Pe a kuilunga. Ai koso o e ilalo. I whai ki o ngā. Oe o ma whai o konga. E leo ki ai a. Alu iai. E whai anai. A pau. Oe ku. Kafi se lulo udu. A malepe. E ngau. Oe o solei a ole whau. A se se. Oe whai. Le ai e se pule mai. Aua lava. O pole fua. I le pola e mo kuikua. Paula va o le vai. Aua ua la ko le mawhai. Whakulo kuinga. A kalo lo lima. O alava kaleni. Se kau mawhai e vai ila. Ke leo ki ai a. Alu iai. E whai anai. A pau. Oe ku. Kapi se lulo ulu. A malepe. Pe ngau. Oe o solei a ole whau. A se se. Oe whai. Le ai e se pule mai. Te popole I le au kon whaleanga. A wao le lako masangi la vale loko leanga. Ai longa fo I e whai o sanga maumanga. Si fio I vale koe si fifo I o la wasa. Sa o se mea fau lava. E whai ngā kare a makanga. Se olu I kau mea ngā. Alu iai. E whai anai. A pau. Oe ku. Kapi se lulo ulu. A malepe. Pe ngau. Oe o solei a ole whau. A se se. Oe whai. Le ai e se pule mai. Alu iai. E whai anai.
Were you recently injured in a... Ia, le pese le nā, ia whi mai ke le okia ia, mānei fo ia whātunga. Noi, nei whātuna fo e, nei whātunga fo e whai ei exercise, sumpa, ia mamau ai fo i seo mālos, ia e. Vele nā mai si leo tai, ia poalawa me uma, ia tātou tele, awani o tātou whewhe, ia tātou ke le whi okia i lawa, ia, me la lea, ia, usi maia, ia, nau, tātou, wāngai wha business, ia, ole wanga mua, ia ole, Arrow, Dodge car dealer, of Noko, ole Chrysler, Dodge, Jeep, male Ram. Tasi leo fale tāwale, ia ulu mauai, ia tāwale fou, ia e meise fui o kāwale fui used car. Whapseo tai ia pai na wale leili mā, o ia leo le tasi fui o halo si o tātou watunu, ia ua mau fui tūlanga maulunga, ia mwhai ei o na whātauina ai sau tāwale, ia po ia fui o le Sayers Consulting. O le tuatuse mawai o le tasiva walu o Hamana Avenue, Noko, California 92860. O lan telefoni lua tasitolu walu wha o ono lima ono. Mala au, Fesili, ia mo le sunga ia Brian, wale le lima, ia whapena, ia ona mawai, i se tau ngofie mo oi, ia awatu langa pe ona iai. Le si vaenga ia o le performance oro seo, tasi fu lea falta vale, ia o le falta vale lea. Pauale mea la te mana mia, ia na o se vaenga fu lea o e wha Manuia ai o lo iai sau tupe, pink slip, na. Ia na la tua watu ia pesili mo aiki po ike manda, po le sunga ia George, o le ofisa, 512 telefoni, 115 o, a le la telefoni fiavea, iwa, 132, 151 tasi. Maua le soaswani tele mo oe, ia wase taavale e pe ona e mana mia, ia o le tuatusi tasi 5 fao, e Whitney Boulevard, Whitney, California, iwa o ono o tasi. Le leo credits, pe leanga fo, ai ei sau tupe maua, tali fia Lenei falta vale, ia awase awala mo oe. Tasi leo vaenga, ia o le tātou whangu Asia, ia po le Venus 28, ia lea lava o tau sila fia, ia Lenei foi, ia o ngā tele, ia walo soifua, ia e pei ona whaasalau ina pea, ele nei au nanga, ia tūlanga o iai le Asia ma le Venus 28, ia ai meise foi le koko Samoa mai Samoa isfulu tā lālu tau. Haupunga lava e masani ai, koko oe tupe Samoa, le au nanga lava, al si ufofonga o le tai au fo, lo tautua, ia au wase se leni, ia e ave Samoa, mo le tātou au Faafeiloa'i. Fesili ma wala au mai i le whaletua ia soli ulale sua 512 tolu o ono lua pea e mnaumia se fsuaswani mo le Asia ma le Venus 28 ia ma le koko Samoa mai Samoa se fulutala lona tau. O le life insurance o le whawhasa po le lātou parat le ta o le IUL, Index Universal Life, o e whaonga a o soifua pea, ia e iei fui le lātou cash value mo whaalawe whaafua se, soasoani pea e ligitai fo. Mwhai o na insua mo tangata o lo maua i mai tu mau. Mo nisi whamtalanga, e te whia manino le nei tā ua o le life insurance, hala au, pesili mo watami fatilua, iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua,
po le faltua ia savi fatilua 5 o tolu lua valu faaono Faiva lenei insua lo aonga le alfinagalo o le atua ia a o lo iai se leni o se tupe ia e te fesili lava e le tsunga ia vatami fatilua ma le faltua ia savi fatilua i telefonina iwa fitasi tolu o tolu fafitu tolu lua ma le 5 o tolu lua valu faaono Faiva ma fai ona la a fesoasoani atu ma faa lama uma vaenga taitasi o lenei au onanga ina i mawhai ai ona maua e oe ma lou ainga ia e maise o se insurance taunu o fie pe ona iai ia o tātou whasalaunga nā whapisinisi ia e pe ona iai lenei tūlā le Afiafi ia ai teltonu foi ia le mwhai lawa ona lafua ia tūlanga e pe ona iai ia le tātou uluai tamaitai pā le mia ia ma le pese lea a mai a lea ia ona lea o le tātou pese mua aso whanau ia iai ni manaonga ia mai se foi ni aso whanau ia mwhai o nou tō wala au mai ai ia mo le tūlā muli o te toe ia o le tātou vaenga pe ona iai lenei Afiafi ia le pese lea whai mai ia pioliusi le ulua i tamai tai pā le mia o Samoa Afioga ia sia me Naomi Matafa si fofonga o taia fo radio Samoa mai lang si California nei lana o lang Taulapapa na vena e Tiute na Ile tasiva limaiva ia ake topa Samoa na tofia ai o mata afa mapalenia sa filifilia ile pagota sa faalila lila o na faia e papalang ni masui usufono o Samoa Selma faile tsetsea e nana ai ali lavalo na pa e na wailo umaile ni basa va apele na rolani atsoa oia ole tanga aina le tubu Samoa sa taunana a ole ni ofa alina no la sunama Ia mele pale mia mua ia Samoa mai ia na mua ono na malo uma tuto atas ile la lolangi na malanga tuila na vala aulia e tuta maita i operetania malo na failonga ole civic ile la lolangi Selma faile tsetsea e nana ai ali lavano na pa e ma wailo umaile ni basa va apele na rolani atsoa oia ole tanga aina le tubu Samoa sa taunana a ole nei wa faalia lona tsulanga Asolua fa o me o le Masina Lua whenua tasi le Tausaga Na avea ai fia me na o i mapalenia Fa atua i le atua Samoa ua tasi le ainga Olo na aua ana filifilia e le atua Sa tausa ili e Samoa Te
E toa na te tai o le taua Ina ia salo a tona o la fiafi o tangata E a ua tali mai o le atua Ua tula i mai le na whanua Fia me na o mi mata afa Wa fili fili a Tauma whai le te sea e na na Ai ali la valona pa e ma Waino ua e le ni vasa Whaapea le na lola ni atoa Oia o le tama a inga Le tuku Samoa sa taunana A o le nei wa whaalia No la tūnama Ofia me na o me mataafa Ua tofia nei mapalenia O se matati a ia Samoa Le Pasifika O se tamaita i mua mua Wa palemia ia Samoa E moni ai le upu e au o le ina i la uatina E bibi i ai o lo ua manga Ma whawhetai i fwoi le atua O ai e alau au Na whawhine whaatau paa Wa mali e le papa i mana mana Papa o le whaatola tola na tama Samoa e o la upurelia Wa mahua nunga Atua i le atua Samoa ua sasile a inga O la ufa ano no mamanu Awa se Manuia le atunu La amuli e ale mani e tua Faafetai la upu e faasua soa Tula i mai la ia tatu La lea i sanoa Tauma whai le te sea e na na Ai ali la valona pa e ma Wailo mai le ni vasa Whaapea le na lola ni atoa Oia o le tanga a inga Le tuku Samoa sa taunana A o le nei wa whaalia No na tūlama A o le nei wa whaalia No na tūlama A o le nei wa whaalia No na tūlama Ia, o le pese le nā e mana tuai pea ia le tātou wai pale mia tamaitai o Samoa. Ia, ia Afioga ia Naomi, ta afa pe ona iai ia le tātou pese mana tuai pea. O ia o le uluai pale mia tamaitai. O ia foi le uluai pale mia o le vasa Pasifika. Ua whae iai ia peia ona moni ai upol pesi. Wow, leina i lau atina. Ia, o le a tatala tātou pese ia mole tātou vaenga mulmuli. Ia o leo fulinga mai ia o leo atoe nei o se itula. Ia ona tātou lulu lima lea ma Faatalofa. Ia o iaina i pese o lofaanga. Ia mwhaifu na momoli. Ia mwhailava o na au mai. Ia, na wā ia le nei fo i tūlanga i pei o na iai. O le upu lava le pese, ia tātou maua i fo i le fia. Ia pese la le o aso whanau. Ia o aso suifua. Ia e manatua le nei tūla se tasi o tina matua. E ua fitsul walu Tausaga.
ia o le tina ia fui salausa ia mai nai Eva Beach Hawaii ia lo moli atu lo faanga ia mai se foi o i latou ia mai lau whanau ia matu Ripley ia mai se foi o se tamam tu foi o iai tunga i tama ia posa ia male a inga uma mai Eva Beach ia o a inga uma i Amerika Samoa Hawaii ia ma Samoa i sifo ia ma Amerika nei ia mo moli atu ia whamanianga i lo fitu se fulu male valu Tausaga ia maua nisi aso se tele ia awa le lumanae ia te oil tina matua ia fui salausa ia moli foi alo faanga ia le tasi foi ia ta o mai tai o Katie le lua ia po keke pel na tete le lua ia lo faanga ia mai lo siu te lua ia Chan ia male afine ia Filomena ia mai se ua inga uma ia Amerika Samoa New Zealand Australia ia mau ainga mai nei Amerika ia mai se foi o nai o kaseni ia tai ma China ia mai se foi o peka ia mai mato uma nei Amerika ia pese ia mai se nisi o lo faanga o lo mo na o mai ai nisi o i latou mo le nei tu la ia fa pena o na fa Manuia le tua ia tau aso soifua i amatanga o le nei Tausaga ia mai se lava ia fa pena o na foa i nisi aso se tele ia awa le tua malona finangalo we tau tua le ngaluenga tau tua ia inga ia mai se o fainga malo ia le pese la lea happy birthday ia se o la ia me mali pese mai le yando sister sweet inspiration ia si fofonga o taia fo radio Samoa mai Long Beach California nei lana wondanga Tautai inga luenga i Tiute ma Faiva umol pese lea ia na taatu la ia lea lau pese a Faafeiloa'i pali don't say goodbye mai ia Felice Mikael ia ai la si tala tatu foi mo tatu vai pese waso fanau Manuia tele o teu waso soifua happy new year happy birthday
sweet inspiration. Male yando sister, nisi o whātunga tuai lawa, nei tua whawhine foi po nisi foi o alo foi o le nau yando, ia o leo tātou toi mana tua lato whātunga ia aso ia o whailangi nisi, ia e o lo maua pelo lato si o whafonga mali, leo lo tātou whaalongo atu iai. Ma lo le uso tewe klau pepe ia whaafitai, mau foi le anganga o whamanianga, tausanga foi le nai tu uso, ia lo manuia foi ia le aiti, le sunga e tila epa whaafitai, ia ai me se foi o lo netangat, ia kamakuai ange o le au ai awa uma ia yaso ia ma sunga le whaaton, ia e whaafitai o leo maua le awa noa, ia tātou te Faafeiloa'i ai lunga o penga te whailangi. Ia le pese la lea, la so ai, ia whai mai mo whali, pali, whawosa pali. Ia malana pese lea, don't say goodbye, mai Felice Mikaele. Ia, mia le aso, nau aso fia, ia si mai le whafo. Time we shared together, we tried so hard for better, but nothing lasts forever. We had a good time, and we had a bad time. I guess it's now let's leave it all behind. We know how hard it is to let go. The love we had for so long. Where did we go wrong? That we both hate to see is holding you just one more time before our last goodbye. I can't resist the pain I'm feeling inside. How can I reach to wipe the tears from your eyes? Oh, the best we can do is wishing each other a good life. It is the moment that we just had to survive. Holding you just one more time before our last goodbye. Someday, sometimes while we're apart, looking back is hard, but we learn from the past. For whatever reason, why we couldn't hold it together. But now we can look ahead
Ia, o pese lava e tātou te fia ai, aso whanau, aso fia, aso whai poiponga, ma so se aso fia a Amata i Lenei Tausaga. Tasi Smith, malau pese lea, ia, Manuia tele le Tausaga fo. Ia, ona o le manatua atu, ia e le ngalo lava, ia siautua a, e whailunga pea, ma manatua pea, pe o le ala na, ia e manatua atu ai fo, ia le si ufafonga o le tae a fo, radio Samoa, ia maua pea le anganga, o ma whanwhananga tasi, ona o le to e sea, ia o siauti na, ia po le se tua a fo ia te. Oi, ia, le pese la lea, ia ki mai al whafonga. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo mawalunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo mawalunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanuma whawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei oe Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea O lo lelei mea uma Lo uanganga Whamanuma whawhetai O le atua o le vavau
pesele na fai mai ele lei o ele ali. Mana tua e pea ia siau tina ua wala au le tua. Ya, peselea King T. Ya pei ona e mole mana o mai ai. Ya, o lea lawa e whaasolo lo tātou. Vai mele whātua i tātou fia fia. Maua le fia fia. Amatanga le nei tausanga. Fia fia pea. Fia fia pea. Ma se ona oli oli. Sipu whonga o le tai au fau. Radio Samoa. Mai Long Beach i California nei. Lana au nanga. Tautai inga luenga i Tiute ma Faiva. Se sole. E te kirebu mai lumalau whika ngā. Se pengi oi. Get a rap on. Sipa mai ai asuna, se pingi eva mai ai sole, se pingi lue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua isa sipa mai ai sole, se pingi eva mai ai suma, se pingi lue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila. Pakati santi po se pai se kala, wali basa o ngalo mai le kawa isa buanga, malo se po maua, nangi mamai ko Afioga, pakalo fangai mo mo o le ke ma yo lu ka e malo se iku mai ka pia lango ngade mau wanu se si mai ilu o lima fi e mai le au si o ka le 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 se pingi lo se fa ai da pasa se yuma ka dengi au so la la wa e ni pingi ni a so mai o au so le ka o mama o le atu mo lo o ka alo no pingi lo ia malu ia e ka a pingi lo ia malu pingi nga a si pa mai ai suma se pingi e pa mai ai so se pingi lue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila sipa mai ai sole se pingi e pa mai ai suma se pingi lue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila ule o yo fika e ke fa ai va e pa ile kama lele ua alu o ke ke va se mai ko lo fika fa e vai la no pai o se mai fa kulai ile le lava o le sai o spai se mai ko ya king e o sasa ile ua o ma ko se ki lava te punga e le tua ke le records si no tua ka ko o me tua awe e o se ki akama le ua ue mai mai si mai le musika le ua pei ke ai ue mai si mai le pese le ua pei la no tai ka si pa mai ai suma se pingi e pa mai ai sole se pingi ue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila si pa mai ai sole se pingi e pa mai ai suma se pingi ue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila se kufuanga me manga ya de pingi do e super champingi o me maingi o fi ai ke de la ko lo pe a ini e silia na ko lo pusa u fang pa singi miki de mo ma fa ka le au shifi pule oi ka longa pule a le pingi ai oi ye e mawale la mona sa isau sa ili e ka ya kili a isa mai o a so le ke pa o mama o le atu mo lo o pa a lo pingi lo ia malu pingi lo ia malu sipa mai ai suma se pingi e pa mai ai sole se pingi ue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila sipa mai ai sole se pingi e pa mai ai suma se pingi ue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila. Come on, baby girl, let's ride low. I want you to control the car, bring our wall. Let's ride and cruise all around and round. Put your hands on the ground, don't car let King Upper, you the best of all. Concentrate, don't lose control. Yo, fika awale popole, I seki my boy, see the only come fight, never fight. Yeah. Sipa mai ai suma, se pingi e pa mai ai sole, se pingi ue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila sipa mai ai sole, se pingi e pa mai ai suma, se pingi ue o le uru awane pa asisina ki amalanga pita e awe e ua ila. Ya, o le pese ngā kinchi, ya, le pese lea lavi, ina, pai mai ole broken, mai le United Band, pai mai Broken Hearts. Ya, usi mai a lau whaafonga. Ya.
sun wakes me up. Start this day like all the rest. First thing in the morning that I do, start missing you. Some broken hearts never mend. Some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Lo ufatu uatai ale umai. O manatu mo oile matamai. Ele matu fo ilo imata. Ele fo ilo alofa. Peselea muli o tātua lofaanga mai whai Lenei tui whao. Ia malau peselea ma au alofa tuai mo I lātou uma maua ia nei vai tau o amatanga o Lenei Tausaga aso fia aso whanau aso so se aso fia mai fia ai a whai Lenei hai mai Richard Paka whetu. Neu si mai a lau paka.
toanga of the two Olona suafa Safalele Ifisanga O Samoa Wafo inei maneo live mata Le tumu Olo uanganga Le fui vine O la rosa Fua matala Emma euleke Risopoto Le fuina Wala loto Wali Wale vai osina Iloto Fitu Ea Wala paanga Esilitasi Oilo Wanganga Yatanumia Suse se io alofaga Te io mauamene Ia te oe fetula upele Sili lo tau I penina matai Mane tele Tai loya rasi Ole manonga Masusana Isarona Befa atusa Tusaina olo alofa Te fascino mai O awala O le sami loto I see you tie My moina Le febule Frimayo Penina Fitu Ela Mama Olo Bule Oyaita Waleti Oa O Solomona Mana upu Fatupu alofa Ile lili Mauna funga Peole rosa Wafa apena O umomoonga Sia ufana Ile sa olotonga Vitu Fascino pea ile faula Te io mauamene Ia te orfitula upele Sili lo tau I penina matai mane tele Tai loya rasi Lepanonga Masusana Sarona Pefa Atusa Tusaina Olo Alofa Pefa Atusa Tusaina Olo Alofa Manuia I o pese pese mol manao, pese mafaufonga, I o pese foi o le vala au o le atua. Ai le manga I. Tātou wewa, ma fia I tuli. Ia lau pese lea, taulunga ai atu ai a tātou pese mol manao. Tamu whai atu la ia lea le vaenga mulmuli. Ia ona watu lata mai le taimi. Tuli, wiki wifi scan. Happy New Year. Si mai a lau wha.
Ia, le pese le nā, pe ono tō whaafonga mai ai. Ia, au le pese lea o le ataulunga tuai. Ia le tātou whaamoe moe le nei tū la le Afiafi. Ia manatu ia sau foil nā vai aso. Ia le pese lea a Evelina Waika. I oe a tasi. Ia ngai ke sa ngoa mai pe ese pese le kekea. Le pese lea, whai mai fuli mai lo tua. I oe, pese le nā e whai ua tuai. Ia le nei tu la mo e o aso fia o aso whanau. Ia e mai se fo o le tele o i latou. Ia wā lava ia le amatanga o le nei tausanga. Ia manuia tele o tō waso soifua. O le nei foi pese ia o lo mol manao. Ia wā foi se tasi o mātou tina pe o nā watu le taimi o sola. Ia o leo o toi a mai le mol manao le whanau mai Hawaii. Ia tu, ia ma Ed Ripley, ia ai mai se foi o le Santa Mawhaile o te visa Ioane, ia ai mai se foi o le toa tele o i latou, ia manuia tele o tō wasa soifua. Whai mai, fuli mai loutua, ia usi mai a lau whaafonga. So
o le pese le nā ua whaiwina atu ai a tātou whaafiafianga o aso whanau, o aso fiafia, ia ai mai se foi o le nei vai tau e pei o na tātou iai, e o na manatu la ia lea ia o le atau whai atu le vaenga mulmuli, ia awa le tātou whai ngā malo, e teltonu lava le anganga, ia e laua fionga, e le tamaita i pāle mia, fionga sa whapito, ia le ai mātou te le tau, se ua foi a laua fionga, na aumi mtaafa, ia na o na mātou whapene iat, sa ngai ane ai o le tai mo le nei tausanga, ia le nei wa amatalia, ioe lau foi mua lava e te tū, ia ai maise foi o lau tau ta inga, aua nei whai lea malape e ngātia ai, ia ai maise foi o le taita ina o le tātou whai ngā malo tau, malo fo lau i le nā tausanga o le ua uma atu le tolu, ia au le nei lava o lo e tau wasa pea, e ui lava i na o mai o ngase, ia ai maise foi. O le lui tauina o lo soifua ngaluen, ia e te le faafiti lava, e te tautua lava, ia au wasi o tātou atunu, ia e pei o na iai, el mea lea, ia mātou te valwalsia i pea au le whau, ia tautua nā lau a fionga, ta ngā iane i nei mau mea o tutupu mai, ia o mea o le a tutupu, ia o le nā i nā le tō whā, pei lava upu e masani o na mātou whā penei atu ai, le ai o lau a fionga lava e pei o na mātou ai, ia le ai e te le fefe, ioi, whai mai lava salamu e te le fefe lava i se metas, awa o loo ia te oe le atua o soifua, o le atua e tai, a walo soifua. Mantua le, e whaavae, ia e maise al tai ala, o le whaatua i le atua Samoa o tas, ta i lea mapine whamau. Ta tia pea isi mea muli atu, ai tautua nā le tātou sā, ia nei te ua ngau whalau, ia o lea ua ata mai manu lelei, mo nei mata e au, Amata ile nei tausanga, ia a wā Samoa mo se lumanai Manuia. Ia o lea la mātou tua lalo e lau a fionga le tamaita i pāle mia, mai se fo le sui pāle mia, lau a fionga le fonga fitalai, sui fonga fitalai, ia e mai se fo le mamalu o le kapeneta, ma ona minsta ma li ma tamaita i o le pāle meni, tautua nā lo tātou watunu. Ioe, o Samoa e whaavai i le atua. Ia o lea la mātou tala e watu le nei tu la, mātou teltonu, ia whaapea nā fo i si ui, ia wā fo i le whai unga o le nei vai aso, ia au amatalia o na tātou sopo atu, ia ma se mali atu, ia lo tātou sā i le nei tausanga, ia amata ai i manu, ia au ni mala e fotu ai mai whaatau mau si o tātou watunu o Samoa, whaatai atu foi le au whaafofonga, ia e meise foi o i lātou na tātou whaatasi le polkalami le nei tūla, mai New Zealand, Australia, Samoa, ia e meise o Hawaii, ia ma le nei atu nu o Amerika, ia ngona le anganga whaatai o le tātou whaasoa, tātou te whaasoa mo se Manuia o Samoa, ai tātou te le tua ia, pe tātou te whaasoa, i le ngangana e le mawhai ai o na tātou maua se whaamanianga. Ia, o na whaapea leo sa maa upu le nei tūla, ia au le ase se foi, ia le ase ngangana, ia alofongia le tua, lafu i whonga awa tele, ia pe lafu i nu le aina, ia o ina o lo iai, tai pe o na iai le nei tūla, ia au le afu se au onanga, ale si ufofonga o le tae au fo radio Samoa mai lang pite California nei e la atu i le au ilana tautua al Tautaia e ngā luenga i Tiute ma Faiva o le tonu o le sao ia wha ngalo mai i mā ua o au tau au ona ia mai nei Amerika ia ma te whapea nei atuai mai le si ufofonga o le tae au fo radio Samoa mai lang pite le sunga le whatonu
Sunga ia tuila epa whaftai li o sua ia malwhatua ia soli ula le sua ia malo o nei tangata ma tau te whapea tuai Taulapapa Afutiti Masina Lenei tō wha sawi fua Samoa. Pese lea wania. O te whamaruru atu i lau whionga le teitai o Porokalame ia me se fo i le au whaafonga whamaruru o vai lupe lava o le fto au maua ia o le aso soifua o le teitai o tatou Porokalame le aso atai au o mea lea o manatu tatou whai ui lea tua e se pese e o e whaamanuia ilo na aso soifua ia maa ngai atu lo onos furu fia lea ia onos marfitu Tausaga o le soifua whaftai i lea tua te le ia Tausaga ua maua ia oina iloa o te o ia Tausaga ai o le nganga whaftai i lea tua ia le au mafuta fo ima le au tatou o mwhai ona whafonga ma whaaloina ia le si ufonga fo i o le tatou taitai o le Porokalame o le Tautaia e Galuega i Tiute ma Faiva ia tatou patipatia le aso soifua tatou te le iloa le tūla o mua o le soifua maneola me lea ia o le pese lea e wha umatuai ia ma amata tuai le ma pese wha umai ma whaatofa tuai ia le pese lea ta ina whapitoa e vi e lea tua i Tausaga i tele ua maua e le na fionga i le tauwhia le marietoa lau fionga Taulapapa ia usi mai e le whafonga.
beginnings. Samoa.
Lele le toloa e maau lava i le vai i lava i na ua pamae atu ia ai toi moli atu le ngā whaatai i le whaatonu ia i meise pui le kultua mo whaamanianga ia i meise o le tātou au whaakonga le nei tula le Afiafi. Manuia tele au Faafofoga'aga Samoa ia wala tau whaamanianga ia mo le aso whanau ia tātou au lia le tai au ia i meise o le pokalame Masina. Pasa le vale ai tau nuu mai whaatonu ia i meise o le ngā solonga mo le nei mai aso. Topa soifua. Faafofoga'aga, my son.